daic siang-hnyouv. Dorh Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo maiv hnyouv haih hnamv mienh, ziangh hoc nyutc zeiz laanh korv-lienh laanh. Laengz zingh Tin-Hungh yietc hnyouv daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, nzueic nqoi tuix-lingc, ninh nyei nziaamv-nzauh nzengc mbuo tuix-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei nziaamv nzangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng-njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei nziaamv nzangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv yiem weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz ceix jauv maiv haih sung, mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv zaangc jangx. Mbuo nyei guoqv maaih zuiz limh ndoh jienv, Ziouv Yesu daaih jeiv nqoi zuqc lingc, ninh nyei nziaamv nzauh nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei nziaamv nzangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng-njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei nziaamv nzangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv yiem weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Naaiv taux ziangh hoc. Tov za'yietv mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz aengx benx ndau wuov longx haic nyei muonz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laaih yie jiez gorn bungx diuh ndau wuov Daanh Gitv jiu-baang nyei nzung oc. Weic zuqc hiuv duqv gorngv ndau wuov ninh mbuo jiu-baang naaic gengh buangh zuqc norm wuon-baengc daaih camv laanh nyei, maaih 60 lengh laanh. Naaiv mingh hnoi ndie-sai biauv nor, a'hnoi fai laaix, zeiz nyei baengh hnoi fai ninh mbuo gorngv duqv nzuonx biauv daaih se laengz zingh Tin-Hungh nor, se bungx diuh nzung ninh mbuo gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh nyei nzung. Laaix, naaiv fun laaih gorngv waac ziex deix fin-saeng yaac ziex deix mienh muoz. Hnyouv qaqv bun taux naaiv norm Ndaangc Getv jiu-baang oc. Ndaangc Getv jiu-baang doic, se gorngv meih mbuo duqv bieqc naaiv muangx orqc, yie mbuo lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv oc, duqv jiez gorn zorqv mueiz nzung daaih bungx hnangv nor nor. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv bun taux Ndaangc Getv jiu-baang oc. Mv gunv mbuo nyei jiu-baang maaih mienh butv COVID camv nyei, pou-tong nyei oc. Ih jaax hnoi, ih jaax hnoi gorngv mbuox meih mbuo gorngv pou-tong yaac COVID nyei jauv maiv dungx gamh nziex, pou-tong yaac. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh orn hnyouv taux yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, mv gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv fai orqc, yiem haaix ndau yaac baac, yaac mv dungx bun naaiv deix jauv aengx ba'laqc zoux haeqv mbuo gamh nziex zinh ndaangc mingh orqc. Hnangv naaic nor gorqv-kaeqv zeiz nyei. Meih butv liuz naaiv meih gorngv pou-tong, mienh mv gaengh butv wuov deix naaiv hnangv naaic pou-tong mbu'ziex nyei laaix. Mienh mv gaengh butv wuov deix naaiv caux gamh nziex nyei oc. Yie mv baac hnamv daaih mv maaih ba'laqc laaix, hnoi haiz gorngv nziex, weic zuqc yie mingh caux ndau wuov yie mbuo nyei zoux gong nyei mienh, zueiz jienv zoux gong nyei gorngv waac nyei, nanv batv njiec sou fiev nzaangc nyei, mv baac nitv fatv nyei, mv baac haiz ninh gorngv ninh zipv duqv nyei aqv, dongh norm hnoi naaic ninh maaih nyei, mv baac se yie taux ih hnoi mv baac se haiz longx henv nyei, mv gaengh haiz haaix nor. haiz sin jorm deix, fai nqorngv mun deix, hnangv gorngv ba'tong nyei ba'laqc. Mv hiuv duqv naaiv nor daaih zeiz mv bei nor, zaah nzunc nyei aqv. Mv buatc, zaah nzunc nyei nor mv buatc. Hnamv daaih njang hnoi zuqc aengx zaah nzunc mangc gaax, buatc fai mv buatc. Nor ga'kengx mv dungx gamh nziex oc. Yie mv benx yaac yie haiz pou-tong nyei se, mbuo se laengz zingh Tin-Hungh orqc, dorh jienv mbuo jiex mingh orqc. Se gorngv maaih deix butv yaac dauh baav lorqc, gengh dauh baav hnangv orqc, dongh haih hniev nyei, mv baac pou-tong gauh camv norm hniev. Hnangv naaic nor se tov orn hnyouv taux mbuo, dongh mbuo mv gaengh benx nyei fai benx jienv deix, mv dungx ba'laqc gamh nziex oc, mv dungx ba'laqc gamh nziex ziex ndaangc. Hnangv nor, a'hneiv nyei zipv mienh muoz oc, zipv mienh muoz, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc, mbuo nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Ih hnoi 2 hlaax oc, ga'kengx 13, 2022. Liuz njang hnoi, njang hnoi 14, ga'kengx lengc benx lengc jeiv nyei hnoi. Ih muonz buatc fin-saeng mbenc deix daaih njaaux gorngv taux deix gorngv Valentine se hnamv nyei jauv, Valentine nyei eix leiz. Hnangv nor ih muonz hnamv daaih yaac dangh mbuo fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv orqc. Hnangv nor oix zuqc gorngv taux gorngv taux mienh muoz gorngv Happy Valentine Day oc. Tov Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih mbuo orqc, dauh dauh jiu Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Mv dungx la'kuqv oc, ga'kengx aac, yietc nyungc dongh tov mienh muoz oix zuqc tengx jienv zoux se chia sẻ oc, chia sẻ. Tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ bun mbuo nyei hmuangv doic, mienh muoz doic duqv muangx orqc. Weic zuqc fin-saeng mbenc daaih nyei nor, yie buatc longx haic nor, mbuo oix mv daan mbuo ganh duqv zipv hnangv laah. Liuz nor mbuo bun mbuo mienh muoz fai mbuo hnamv nyei doic, hmuangv doic la'haaix, dauh dauh duqv zipv fih hnangv nyei. Lengc jeiv nyei orqc, yiem naaiv Valentine mbuo hmuangv doic orqc, i hmuangv oix zuqc hnamv doic orqc, hnamv doic camv jienv faaux, camv jienv faaux, hoqc hiuv hnamv doic. Ok, hnangv naaiv nor, bun naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz fai maaih deix hnyouv oix box caux mienh muoz oc, fin-saeng aac. Longx hnyouv aengx duqv buangh mbuo mienh muoz doic oc. Ih muonz benx meih mbuo nyei muonz, mv baac benx yie mbuo ndau wuov lungh ndorm. Hnangv gorx-kaeqv caux laai gorngv nor, njang hnoi se benx Meiv Guoqv deic-bung dingc daaih benx hnamv nyei hnoi, benx lengc jeiv nyei hoc taux hnamv nyei hnoi. Yietv zien hnamv nor horpc zuqc hnoi-hnoi maaih lorqc, mv zeiz yietc hnyangx maaih yietc nzunc mv baac ndau wuov nyei, ninh maaih gouv nyei. Se gorngv gorngv duqv gouv daaih bun mbuo muangx nor yaac gouv ndaauv deix mv baac hiuv duqv dangh ndau wuov nyei caux jienv mbuo bieqc hnyouv diqv dien taux naaiv hnamv nyei hnoi. Hnangv naaic tov juix naaiv norm qangx bun yie mbuo mienh muoz doic mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem go yiem fatv, gaeqv ndaaih gaeqv koiv, ih zanc mv maaih haaix nyungc haih dangv duqv mbuo, mv maaih za'eix jiu tong se mv maaih orqc. Tin-Hungh tengx mbuo hingh nzengc, nyungc-nyungc yaac bun qangx mbuo haih duqv buangh doic juangc jienv hoqc hiuv laanh liuz yaac juangc jienv zipv laanh nyei ga'naaiv buix. Haiz deix fienx taux gorngv maaih mienh gamh nziex COVID baengc daaih, ndau wuov zoux haeqv mbuo ganh aengx jaa, COVID zungv gaengh taux sin mv baac mbuo ganh zoux cuotv jiex nyungc daaih hoic mbuo ganh maaih camv nyei oc. Hnangv naaic gamh nziex nyei jauv naaiv za'gengh haeqv mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh gauh kouv jiex zien baengc maaih ziex nzunc hnangv nor. Se gunv ndau wuov bungx hnyouv. Se gorngv mbuo mv haih bungx hnyouv nor, mbuo dongh haeqv ganh nyei jauv naaiv ninh yietc liuz mv dingh liuz yaac mv maaih ndie ei oc. Mbuo ganh zoux haeqv mbuo ganh nyei baengc naaiv mv maaih ndie ei, tov mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Fin-saeng duqv gorngv wuic buangh nyei waac caux mienh muoz yaac aengx duqv gorngv deix waac orn hnyouv taux mienh muoz. Ok aqv, ih muonz mbuo zuqc longc deix dien ziangh hoc zipv deix mienh muoz liuz heuc mienh muoz, mienh muoz aac, ih hnoi Valentine Day orqc. Hnangv nor, Happy Valentine, zatv mba'nziu bun doic oc, zatv mba'nziu orqc, bun Tin-Hungh nyei hnamv orqc, bun Tin-Hungh nyei hnamv laanh zatv bun laanh orqc. Weic ih muonz ih hnoi mbuo hnamv taux orqc, Valentine Day, mbuo yaac lengc jeiv nyei jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv orqc, hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Mv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo ga'kengx aqv. Zeiz nyei, maaih biangh, yie buatc dauh baav nor cunv biangh daaih aqv oc. Mbuo cunv biangh daaih deix bun deix fin-saeng mbuo, bun deix hieh qaqv fin-saeng. Maaih camv dauh za'gengh cunv biangh daaih lorqc naaiv. Dongh dauh ndau wuov heuc Naix Naix nor, mv baac cunv norm biangh daaih. Aengx caux dauh oix Korn Ko Doix Loix nor mv bei lorqc, ninh daaih zengx mv bei. Ninh gorngv, o, laengz zingh fin-saeng mbuo, ninh gorngv duqv buangh doic yiem naaiv, ninh gorngv laengz zingh camv haic nor. Daaih yiem Janx-Zei nyei. Naix Jiem se paanv ninh bun norm hnyouv daaih oc. Naix Jiem se paanv, Laengz zingh, laengz zingh camv. Aengx caux dauh ndau wuov Leiz Jiem, Leiz Jiem, Leiz Jiem Umv mbe, ninh bun duqv biangh daaih bun meih, ninh bun biangh meih. Jiem Bun Hopv bun hnyouv meih camv haic oc, ndui ndui nyei naaiv, Jiem Bun Hopv naaic. Ninh gorngv รักทุกคน ด้วยความรักของพระเจ้านะคะ ziangh ndui nyei hnyouv daaih naaiv. Jiem Bun Hopv bun Tin-Hungh nyei hnamv taux mbuo yietc zungv bieqc naaiv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nyei mienh muoz oc. Naaiv dauh youz ninh gorngv, O, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Yie juix bieqc taux domh zuangx liuz mi'aqv oc. Ninh duqv juix bun mienh muoz. Naaiv Jiem Dorh yaac duqv, yiem huoqv naaiv ngiuv yaac duqv zatv mbu'ndongx nzunc nyeiz, aengx duqv zatv mba'nziu daaih bun doic laengz zingh. Aengx caux jienv naaiv Jiem Cing Leiz ninh gorngv laengz zingh fin-saeng camv oc. Aengx naaiv aengx maaih ziex dauh nyei mienh muoz orqc, yaac fiev nzaangc daaih laengz zingh oc, orqc, laengz zingh camv oc. Sinx Dang orqc, yaac duqv fin-saeng orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. วราพร แดนเทิดไทย orqc, yiem Laauv Sipv, Faam Jiem, Saeqv Jaaux, hnamv daaih yiem wuov Laauv mv bei orqc. Fih hnangv nyei orqc, caux jienv naaiv Su Ndaa orqc, Su Ndaa Saeqv Deix haiz gorngv wuov yiem Laauv Sipv ninh mbuo maaih benx COVID camv nyei. Hnangv nor yie mbuo yaac dangv oix daux gaux weic oc, tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv. Caux daaih nduov feix, dorh feix oc, dorh feix fin, se sin yiem Mangc Ma'nv Naau ninh bun hnyouv qaqv daaih. Ninh benx yietc dauh dorc gan jienv mbuo muangx mbuo dienx taaih, ninh zanc-zanc gan jienv mbuo muangx nyei orqc. Yaac laengz zingh Ziouv lorqc, nduov wuov dorc ninh maaih norm baengc nor, nduov wuov nziaamv, m'nqorngv-famv nyei nziaamv nyei baengc mbaaix wuov nor, mv baac buatc Tin-Hungh dorh jienv ninh henv nyei orqc, henv nyei. Caux daaih Win Jaa Saeqv Deix yaac laengz zingh oc, bun meih fiev daaih. Naaiv Wan Naa, Wan Naa wuov loz nyei, wuov loz nyei wuov jiex, hiuv loh, aa loz nyei m'sieqv dorn orqc. Ninh gorngv, mv gamh nziex oc, mv baac yie mbuo mv oix butv. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh goux jienv orqc, dongh wuov mbuo mv dungx gamh nziex yaac mv butv yaac gauh longx orqc. Liuz, gorngv naaiv orqc, Lungh Zou Gorx mbuo yaac duqv bieqc naaiv daaih. Haiz gorngv Lungh Zou Gorx aac, haiz gorngv butv COVID mv baac longx nyei saah, maaih hnyungv haaix ndau kouv hnangv nor. Lungh Zou Gorx naaic benx nyei lungh nauz laah, benx nyei lungh nauz, nyei maa nyei nauz. Naaiv daaih benx yie mbuo cien hnangv lorqc, cien nyei lungh nauz. Lungh nauz aac, daux gaux weic mbuo nyei oc. Hnoi haiz mbuo gorngv butv mbuo, daux goiv oc, daux goiv พลอย วิเศษกุล yiem wuov Wangv Paic, caux jienv Loz Cing orqc, Ciouv Qaqv, Loz Cing Gorx orqc, caux daaih daaih yiem naaiv laengz zingh. O, mbuo nyei Janx รุ่งอรุณ yaac bieqc naaiv daaih loh. Caux jangx dauh Gan Singx Ni yiem naaiv laengz zingh oc, Gan Singx Ni aac. Liuz Lakv yiem naaiv oc, laengz zingh oc, dorh Liuz Lakv aac. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou orqc. Caux jienv naaiv Tong Kuon fin-saeng yaac bieqc naaiv daaih oc. Fong Jiem, Fong Jiem, Fong Jiem ndau wuov Fong Jiem youz, cingx jaax ninh fiev daaih ninh gorngv benx deix COVID zangv liemh zeih faaux guaax mangc hingh, tiux guaax. Ninh gorngv daaih nduov butv COVID ninh bei yie dongz hingh, yie buatc liemh zeih dongz hingh faaux guaax nyei. Fong Jiem, Fong Jiem youz. Dauh ninh gorngv, O, เด็กน่านคนใหม่ nor orqc, mungv naanv mienh haah meih. O, ninh nyei nongc, ninh nyei mbuox heuc เด็กน่านคนใหม่. Yiem haaix norm laangz oc, เด็กน่านคนใหม่ aac, mborqv deix nzaangc daaih bun mbuo hiuv oc. Caux jienv ga'naaiv naaiv Yunh Hiaang fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Laengz zingh. Aengx caux dauh ลูกผู้ชายนักสู้ yiem haaix ndorm bei mbuox dien oc. ลูกผู้ชายนักสู้ naaic, wuov Hueiv Naang Nyiuv Loz Cing Gorx nyei dorn gorngv yie jangx dorngc nor orqc. Caux jienv ga'naaiv naaiv laaix oc, lauh mv duqv buangh mv baac aengx buatc bieqc naaiv daaih oc, ลาเต้กาแฟ orqc. Tov buo jork กาแฟ bun mbuo oc, ลาเต้กาแฟ aac. Laanh caux daaih Tong Baaux fin-saeng yiem naaiv daaih taux naaiv daaih laengz zingh oc, fin-saeng aac, laengz zingh camv. วัชรารัตน์ ล่วงทอง naaiv benx faaux guaax dongh naaiv hingh. Caux Muangx Fuqv orqc, ศรีประพจน์ yiem คลองลาน Laengz zingh orqc, laengz zingh mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih. ทิวาพร จงประเสริฐกร orqc. Duqv bieqc naaiv daaih, laengz zingh oc. Daaih Ziouh Muiz Kaeqv oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung oc, yiem daaih Ziouh Muiz Kaeqv lorqc aeqv. Aengx caux daaih Kaeqv Meix, laengz zingh oc, Kaeqv Meix. Caux Manv Seng Sai Paan, yiem ndau wuov Lamh Baang wuov. Dangh Mueiz Dienx, Mueiz Dienx gorngv laengz zingh saeng oc nor. Yiem nyei guoqv mienh, Janx-Zei mienh. Aengx caux jienv naaiv oc, wuov Naaiv Zou Sai Paan oc, yietc duqv bieqc naaiv daaih. Ga'kengx naaiv dauh Sudaa Saeqv Deix ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo duqv daux gaux weic oc. Ninh gorngv, yie nyei die, yie nyei maa caux yie ganh longx deix aqv oc nor oc. Wuov ninh mbuo benx COVID nyei oc, yiem Lauv Sipv laangz wuov. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, daaih mbuo jiez gorn yie mbuo oix daux gaux weic oc. Daaih Feix Fin, Saeqv Sin dorh, Feix Fin dorh ninh gorngv ขอบคุณคำอธิษฐานของอาจารย์ทุกคนนะคะ oc, ninh laengz zingh mbuo daux gaux waac, daux gaux waac. อาจารย์ลุงอรุณเข้ามา 242 คนแล้วจ้า แล้วค่ะ Ih zanc zuqc 263 loh. Orv, เด็กน่านคนใหม่ naaiv wuov Loz Cing Gorx nyei dorn nor oc, dauh. Longc hnyouv oc, a'hneiv oc, a'hneiv duqv meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv buangh doic yaac muangx yiem naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh. Hnangv naaiv nor ga'kengx hnangv yie aengx doqc liuz mv dauh nyei nor mbuo jiez gorn nor oc, mv dauh ninh fiev daaih gorngv, laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc. Yie tov fin-saeng mbuo caux jiu-baang tengx yie nyei m'sieqv dorn daux gaux weic jienv yie nyei m'sieqv dorn oc. Yie nyei m'sieqv dorn benx la'kuotv mun oc, duqv 3 hlaax nyieqc aqv. Mv longx, tov daux gaux weic jiex daaih aqv. Liuz ninh gorngv, kouv nyei lorz maiv gaengh zuqc ndie zorc ninh nyei sin. Hnangv nor dangh mbuo daux gaux weic oc. Naaiv dauh Saan Jaaux oc, Saan Jaaux. Hnangv naaiv nor dangh aengx tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix. Nor ga'kengx aqv nor mbuo zipv longc deix ziangh hoc zipv mienh mbuo ndongc naaiv oc. Hnangv nor se laengz zingh ziex dauh oc, laengz zingh ziex dauh. Laaih laaih dongh dauh Aa^lan^yaa Sai Paan, Sai Paan. Yie haaix ndorm beiv oc, yie haiz ga'jangx gouv buatc ninh mbuox beiv, yie haaix ndorm mbuox dien oc, muoz mbuox dien mbuo. Hnangv nor se mbuo longc ziangh hoc zipv deix mbuo naaiv ndaangc. Ga'kengx aqv nor setv mueiz aengx zipv dangh naaiv dauh oc. Naaiv Ing ชุดเมียนประยุกต์ ninh gorngv, สวัสดีค่ะ เข้ามาเป็นครั้งแรกค่ะ Dorc Naaiv Ing, dorc Naaiv Ing, yie hiuv duqv ninh nyei oc. Naaiv benx yietc dauh muoz, benx yietc dauh muoz ninh gengh ziangh horngh haic, ninh maaih ninh nyei za'eix. Ninh wuov zorqv mbuo mienh lui-houx japv daaih benx siang nyei, benx siang nyei fangx zeiv, siang nyei nyungc, zuqv yaac hungh heic nyei, maiv jorm jiex ndaangc oc. Hnangv loz-hnoi yuoqv ei dorngx yaac zuqv duqv, loz-hnoi zuqv duqv, mingh haaix ndau zuqv duqv, ninh zuqv jienv nzueic haic oc. Ninh zuqv jienv nzueic haic, yie buatc ninh japv daaih buatc ninh gengh nzueic nyei. Ninh zoux norm za'eix ninh yiem naaiv siang-lauh laah. Ninh maaih ninh za'eix longx nyei oc. Hnoi yie buangh ninh nyei m'jangc dorn caux ninh yiem naaiv maengx ciex naaiv zaamc duqv gorngv i joux waac nor. Ninh benx yietc dauh muoz lorqc, ziangh horngh haic. Laengz zingh. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih hnangv ih muonz mbuo oc. Laengz zingh oc, maaih mienh duqv camv nyei duqv bieqc daaih yiem naaiv 272 dauh. Laengz zingh oc, meih mbuo duqv dauh duqv bieqc daaih caux jienv yaac aengx duqv juix mingh bun mienh duqv caux jienv mbuo bieqc daaih. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Lengc jeiv nyei njaaux gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aqv, fin-saeng oix jiez gorn gorngv deix Ko^lin^tai nyei jauv liuz aengx borqv jienv deix mbuo nyei siou nyaanh nyei jauv fai fin-saeng? Yie fungx outline bun mbuo mangc, ih muonz mbuo oix mangc taux biaa diuh ndau wuov zinh nyaanh nyei leiz yiem Ging-Sou dorh cuotv daaih. Hnangv naaiv nor, nor se hnangv mbuo hnamv daaih mienh muoz yaac mbenc zinh jangx hnangv nor tov oc, jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng liuz tov fin-saeng daux gaux weic jangx wuov dauh Saan jaa jienv liuz aengx caux jienv Saan nyei oc, ninh nyei miangh nor oc, jangx dongh jiez gorn duqv mbuox fin-saeng aengx caux jienv Naaiv Cing oc, Naaiv Cing ninh nyei yiem Lauv Sipv oc, yiem Lauv Sipv laangz oc, Lauv Sipv jiu-baang ninh nyei ga'porqv mun oc, caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn, ninh nyei die ninh maa benx COVID oc, hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv deix yietc zungv oc. Ok, laaih aqv, jangx wuov maaih dauh fungx fienx daaih, ninh nyei mbuox heuc Fungx Jiem, ninh yiem ndau wuov nyei Gietv jiu-baang, ndau wuov maaih 37 buonc mienh yiem ndau wuov jiu-baang butv COVID nor, hnangv nor mbuo yaac liemh ninh mbuo daux gaux weic jienv. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo longc hnyouv yaac laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh lungh ndiev tiuv jienv mingh, lungh ndiev waaic jienv mingh, yienc jienv mingh, baamh mienh cunv jienv faaux, sic la'nyauv nyei jauv camv jienv faaux, baengc butv hnyangx jienv faaux. Mv baac Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem. Tin-Hungh mbuoqc horngh, Tin-Hungh nernh haic nyei lingc yaac maiv tiuv yaac maiv goiv yienc, mv maaih haaix nyungc haih jiex ndaangc Tin-Hungh. Nyungc-nyungc baengc, nyungc-nyungc sic yiem Ziouv nyei buoz-ndiev nzengc. Tin-Hungh ganh maaih qaqv, Tin-Hungh ganh maaih lingc, Tin-Hungh ganh maaih za'eix, haih tengx yie mbuo, meih nyei baeqc fingx, meih nyei naamh nyouz, haih yiem duqv jiex, haih diev duqv jiex, yaac haih bangc Ziouv nyei qaqv haih piatv duqv nyungc-nyungc hiuang-hienv nyei sic. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo gapv doic se mv zeiz weic yie mbuo ganh nyei haaix nyungc za'eix, weic yie mbuo ganh nyei haaix nyungc banh zeic, mv baac weic Ziouv ganh nyei en, weic Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo mouz laanh mienh yiem yie mbuo nyei qangx, yiem yie mbuo haih zoux nyei buonc, yiem yie mbuo haih siev jeiv. Ih muonz yie mbuo duqv daaih buangh nyei maaih ziex dauh ninh mbuo yaac siev ninh mbuo nyei ziangh hoc, maaih deix maiv haih zorqv ziangh hoc mv cuotv weic gong fai maaih deix weic ganh nyungc nyauv ninh mbuo mv haih duqv caux yie mbuo wuic buangh, mv baac dongh duqv buangh doic nyei, yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc yie mbuo jiez gorn borqv jienv hoqc taux zinh nyaanh nyei leiz, dongh yiem Ging-Sou paaiv njiec bun yie mbuo wuov, yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh dau yie mbuo nyei daux gaux waac weic mv deix mienh muoz-doic, Zaangc Diex, Saan, ndo wuov nyei, ninh nyei miangh benx sin mun daaih maiv haih zorc mv longx, benx duqv lauh ndaauv haic aqv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh zorc ninh nyei miangh oc, bun ninh nyei miangh haih duqv buonv-sin mv wangc siangx nyei jauv, haih duqv longx henv daaih, haih duqv wangc siangx daaih. Jiex mingh yiem Laauv Sipv ndo wuov maaih mienh butv COVID baengc daaih yaac aqc bun ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo domh mienh, mienh gox mienh yaac kouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo oc, dongh butv cuotv COVID baengc nyei. Aengx jangx taux naaiv jietv jiu-baang ninh mbuo maaih 37 huov mienh duqv benx cuotv COVID baengc za'gengh camv haic Ziouv aac. Weic zuqc ih zanc mv baan baengc butv duqv siepv yaac hiaangx duqv siepv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, mv gunv mv deix baengc haih mingh duqv ndongc haaix siepv, mv baac maiv haih hingh jiex Ziouv Tin-Hungh nyei hatc lingc. Ziouv ganh hatc mv deix baengc, bun baengc bieqc taux haaix dauh nyei sin yaac mv zoux waaic wuov laanh mienh, mv borngz waaic wuov laanh mienh nyei sin, bun wuov laanh mienh nyei sin ganh nyei gaeng henv, haih borngz duqv hingh, haih zorqv mv deix hieh gaeng hieh baengc zoux hnanx zoux daic nzengc mingh, bun ninh mbuo nyei buonv-sin manc-manc nyei wangc siangx daaih. Mv dungx bun naaiv nyungc baengc zorqv haaix dauh nyei maengc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc jaaix haic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh paaiv ziangx gong-bou bun yie mbuo mouz laanh mienh. Yie mbuo oix ei jienv Ziouv Tin-Hungh dingc daaih bun yie mbuo nyei mouz deic, yie mbuo nyei gong-bou liuc leiz taux ziangx ei Ziouv Tin-Hungh yiem tin-dorngh mbenc daaih nyei za'eix. Hnangv naaic yie mbuo mv nyunc, yie mbuo yaac maiv laengz bun COVID zorqv yie mbuo haaix dauh mienh nyei maengc, weic jamv nangv Ziouv Tin-Hungh dingc daaih bun yie mbuo nyei hnyangx-jeiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh muoz-doic yiem haaix yaac baac, bun ninh mbuo dongh simv cuotv buangh wuov deix, bun ninh mbuo haih gaanv jienv longx henv nyei daaih liuc leiz ninh mbuo ndorm muonz nyei gong-bou, liuc leiz ninh mbuo hmuangv doic, liuc leiz Ziouv nyei gong. Dongh mv butv wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dangv jienv oc, bun mouz laanh mienh haih biaux duqv ndutv, haih biaux duqv hingh. Maaih camv nyungc nyei, maaih deix benx baengc, maaih deix benx sin jorm nyei baengc, maaih deix benx mbuoqc baengx baengc, maaih deix benx la'kuotv mun nyei baengc, maaih deix benx sin zaangc dongh ndie-sai mv haih zaah mv cuotv fai yie mbuo laaix jomc kouv nyei ziangh hoc yie mbuo mv haih duqv mingh lorz ndie-sai zaah fai weic simv baengc nyei jauv yie mbuo gamh nziex mv njiec mungv lorz ndie-sai zaah fai mv gunv weic haaix nyungc baengc dongh benx cuotv hoic jienv mienh muoz. Ih muonz yie mbuo juangc jienv daux gaux naaiv, Ziouv aac, Ziouv ganh haiz, Ziouv ganh hiuv. Maaih ziex dauh ninh mbuo mv duqv gorngv cuotv ninh mbuo nyei baengc mbuox yie mbuo. Maaih ziex dauh gorngv cuotv daaih yie mbuo yaac peux piatv mv duqv dorh ninh mbuo nyei baengc mbuox Ziouv, mv baac Ziouv hiuv nzengc mi'aqv. Weic zuqc yiem hnyouv yie mbuo hnamv hnangv Tin-Hungh ganh zungv hiuv nzengc. Yie mbuo mv zuqc gorngv cuotv nzuih. Hnangv naaic Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh yie mbuo kungx haih tov, kungx haih jouh meih hnangv. Yie mbuo nyei buoz yaac mv haih sung mingh taux haaix dauh nyei sin mingh zorc haaix dauh. Ndie-sai yaac mv maaih nyungc-nyungc ndie ei duqv nzoih yie mbuo mouz laanh mienh nyei baengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv benx yie mbuo lungh ndiev maanc muotc nyei ndie-sai, dongh yie mbuo ndau kaux dorngx. Hnangv naaic yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih oc. Ziouv aac, Ziouv nyei naamh nyouz yiem buangv lungh ndiev. yie mbuo hnamv yie mbuo ganh, hnamv yie mbuo hmuangv doic zungv mv ndongc meih hnamv yie mbuo. Meih korv-lienh yie mbuo gauh camv jiex, meih nyaangc yie mbuo gauh camv jiex. Meih maaih longx jiex nyei za'eix bun taux Ziouv nyei naamh nyouz dongh maaih baengc hoic, maaih zuiz hoic, zuqc Saadaan hoic nyei yietc zungv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bungx nqoi nzengc bun yietc zungv duqv baengh orn wangc siangx nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv nor, gorqv-kaeqv bun yie share dangh oc. Ok, laengz zingh. Ok, mienh muoz-doic aac, ndau wuov nyei hnangv jangx wuov, ndau wuov nyei, kaeqv bun fin-saeng caux laai jien fin-saeng tengx mbuo jiez gorn nor. Ih hnoi yiem Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei leiz-baaix. Naaiv se ih ndorm yie oix, yiem yie mbuo mv bung benx lungh ndorm zanc yie oix ndau wuov taan taux nyei Ging-Sou waac, ndau wuov ninh nyei hoc-dauh hnangv nor lorqc. Ndau wuov nyei zien-zien nor maaih hietc nyungc hnamv. Ih ndorm yie oix taan taux buo nyungc hnamv yiem yie mbuo jiu-baang gu'nyuoz oix lengc jeiv nyei hoc taux hnamv nyei hnoi, 2022, hnamv nyei hnoi hnangv nor nor. Laengz zingh gorqv-kaeqv tengx yie jangx taux nor, yie ndau wuov taan diqv dien gorngv diqv dien bun taux mbuo dongh benx mv maaih cai-doix wuov deix ndoqc nyei yiem naaiv hnamv nyei hnoi ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei cai-doix camv haic. Dongh wuov guaav mingh wuov deix fai zuqc leih wuov deix fai zuqc cai-doix biaux mbuo wuov deix nor, yietv taux naaiv hnamv nyei hnoi naaic zoux bun naaic yiemc mienh kouv haic, zoux bun ninh mbuo gengh ndoqc gau. Tov bun mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv, mv gunv mbuo nyei cai-doix mv caux mbuo yiem fai mbuo mv maaih cai-doix, mbuo corc benx daanh sin nyei mienh, dauh dauh duqv zipv hnamv oc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv naaic bun nzoih bun yuonh mbuo. Mbuo ndau wuov benx dorng jaa mienh fai daanh sin nyei mienh, Tin-Hungh nyei hnamv se yietc liuz maiv tiuv maiv goiv yienc. Mv baac dongh dorng jaa wuov deix, Meiv Guoqv deic-bung nor, ih hnoi ninh mbuo hnaangx poux gengh buangv nzengc aqv. Weic zuqc haaix norm hnaangx poux dongh zouv lai-hnaangx kuv nzueic nyei dorngx wuov, mienh jiex ndaangc dingc ziangx haac ziangx dorh ninh mbuo nyei cai-doix mingh nyanc kuv jiex nyei hnaangx, jaaix jiex nyei wuov donx hnaangx. Maaih mienh yaac mbenc jienv maaiz biangh zueih nzueic nyei bun ninh mbuo nyei cai-doix. Maaih deix maaiz zingh nyeic bun, dongh wuov haaix nyungc hinc taux hnamv wuov. Naaiv norm hnoi se benx houc hnamv nyei hnoi. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mv hiuv duqv gorngv yiem ganh norm deic-bung se meih mbuo maaih nyei fai, maaih juangc hnoi fai mv juangc. Mv gunv haaix oc, ndau wuov Tin-Hungh nyei hnamv bun duqv nzoih mbuo yaac bun duqv yuonh mbuo yietc zungv. Mv oix longc ziangh hoc camv yiem naaiv, zien-zien ninh maaih gouv nyei. Ih hnoi maaih qangx daaih gorngv taux ndau wuov Valentine nyei gouv. Weic haaix diuc ndau wuov nyei mv norm hnoi benx cuotv daaih, liuz mbuo hnangv haaix nor houc mv norm hnoi naaiv ninh maaih gouv nyei. Nza'hec ziangh hoc mv nangc gaux mbuo gorngv, ndau wuov nyei mv duqv taan ninh nyei gouv douh bun mbuo duqv hiuv. Gorngv nangh nangv nor hnangv nor ndaangc. Yie oix taan taux i diuh gouv dongh bun mienh muoz doic duqv gorngv yiem lungh ndiev dorng jaa nangv jiex. Yiem lungh ndiev dorng jaa nangv jiex nyei gouv liuz, lungh ndiev dorng jaa lauh ndaauv jiex nyei gouv bun mienh muoz doic duqv hiuv oc. Yiem lungh ndiev dorng jaa nangv jiex nyei gouv maaih mienh dongh wuov mingh cai-doix wuic yiem Taiv deic. Yie duqv taan jiex bun mbuo nyei, yaac yiem yie mbuo jiu-baang taux naaiv Valentine nyei hnoi yie zunh doz yaac gorngv jiex nyei, maaih deix nziex haiz jiex, mv baac gauh camv yie sienx gorngv mbuo mv haiz jiex. Hnangv nor nor se benx daauh nzunc bun taux ziex laanh mienh oc. Yiem lungh ndiev dorng jaa nangv jiex nyei wuov doix mienh, mienh muoz doic hiuv duqv nyei fai? Ninh mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh mbuo yiem haaix? Ndau wuov nyei, oix mbuox mienh muoz doic duqv hiuv gorngv dorng jaa nyei jauv hei jiex fai dorng jaa nyei jauv nangv jiex naaic, ndau wuov nyei benx cuotv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc. Ih zanc mv deix ndau wuov i hmuangv janx yiem Meiv Guoqv deic-bung. Ninh domh sieqv dorn heuc Britney Spears. Ninh ndau wuov benx yietc dauh dongh wuov yie haiz aqc duqv gorngv gau ninh nyei mbuox weic zuqc haiz maiv haih gorngv ninh nyei mbuox. Ninh lunx nyei ziangh hoc ninh baaux nzung kuv muangx gau yiem ndau wuov jiu-baang, buoqc zaangc Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo ndau wuov buoqc zaangc nyei guanh, Meiv-Guoqv nyei waac worship team, buoqc zaangc Tin-Hungh baaux nzung gengh qiex kuv muangx haic. Nqa'haav ninh ndau wuov weic ninh nyei zingh nyeic yaac ziangh duqv nzueic, sin yaac ziangh duqv ndau wuov hlang hlang nor, nqaanh nqaanh nor nzueic, baaux nzung yaac kuv muangx. Liuz aeqv, zuqc ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mienh yuoqc ninh mingh baaux nzung, baaux baamh gen nyei nzung, setv mueiz daaih za'naaic ndau wuov biaux Tin-Hungh, piatv Tin-Hungh, zoux cuotv ziex nyungc waaic haic nyei sic, waaic haic nyei zuiz. Liuz nor, Meiv-Guoqv nyei Giduc mienh mv zipv ninh, mv funx ninh benx ndau wuov yietc dauh dongh wuov horpc zuqc ndau wuov nyei dorh ninh nyei nzuih, dorh ninh nyei sing-qiex mingh baaux ceng Tin-Hungh, yaac mingh ceng baamh gen nyei jauv, yaac mingh zoux zuiz. Maaih camv haic ninh zoux nyei waaic sic maiv oix gorngv taux. Mv baac ninh benx ndau wuov nyei yietc dauh dongh wuov dorng jaa nangv jiex nyei mienh yiem Las Vegas, Nevada. Las Vegas se yietc norm mungv oc, mienh muoz-doic haiz jiex nyei, maaih deix mv taux jiex, mv baac yiem lungh ndiev mienh se gorngv oix mingh zoux zuiz, oix mingh nziaauc, oix mingh hienx, oix mingh ndouv zinh nyei jauv nor, ninh mbuo mingh Las Vegas. Ninh nyei saengv heuc Nevada. Naaiv yie mv zeiz ndau wuov ประกาศ mbuox mienh camv mingh naaic, ndau wuov mv zeiz ndau wuov longx nyei dorngx. Ninh mbuo heuc Las Vegas naaiv benx ndau wuov zuiz nyei mungv. Haaix dauh oix zoux zuiz, hungh hec zoux zuiz, lengc jeiv hienx nyei jauv, mienh daaih mingh Las Vegas. Liuz leiz hei jiex yaac yiem naaic, mienh oix mingh dorng jaa m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc sieqv yaac mingh naaic. Hnangv naaic yiem ndau wuov zih hlaax saeng-faam 2004 wuov, ninh mbuo i dauh ndau wuov nyei dorng jaa daaih duqv nduqc 55 norm ziangh hoc hnangv, mienh muoz-doic. 55 norm ziangh hoc hnangv. Ninh mbuo nyei leih doic mi'aqv. 12 hlaax 21, 2011 wuov ninh mbuo leih doic mi'aqv. Yiem lungh ndiev dorng jaa nangv jiex se dongh mv doix mienh. Yie heuc ninh mbuo benx ndau wuov nquin nyei hnamv, weic zuqc ninh mbuo i dauh naaic zinh ndaangc juangc horqc dorngh mingh doqc sou yiem high school. Liuz leih doic mingh ndau wuov lauh haic mv buangh doic, domh nzoih juangc jienv doqc ndau wuov high school, doqc horqc dorngh ziangx liuz meih mingh meih nyei, yie mingh yie nyei. Liuz liemh zeih mingh buangh doic yiem Las Vegas liuz, nquin daaih liuz meih za'naaic hnamv yie, yie hnamv meih, gaanv jienv dorng jaa, dorng jaa daaih 55 norm ziangh hoc hnangv. Za'naaic leih doic mi'aqv. Yie funx gorngv naaiv benx nquin nyei hnamv, zoux bun mienh hnamv cuotv, gorngv cuotv caux zoux cuotv maiv nzang nyei sic. Ninh mbuo i dauh za'gengh hnamv nyei jauv maiv nzang, gorngv nyei waac maiv nzang, zoux cuotv daaih nyei sic yaac mv nzang yietc deix. Benx yietc norm nyungc zeiv bun lungh ndiev mienh buatc taux ninh mbuo benx yiem seix zaangc dorng jaa nangv jiex nyei cai-doic. Mv deix nor mangc taux yiem lungh ndiev dorng jaa lauh ndaauv jiex nyei cai-doic dongh haaix dauh? Ndau wuov nyei ninh nyei nqox nyei mbuox heuc Percy Arrowsmith. Ninh duqv 105 hnyangx. Ninh nyei auv nyei mbuox heuc Florence Arrowsmith. Ninh mbuo, ninh duqv 100 hnyangx. Ninh mbuo dorng jaa daaih duqv 85 hnyangx. Mv doix mienh gengh benx ndau wuov yiem lungh ndiev dorng jaa lauh ndaauv jiex. Ninh mbuo nyei mbuox yaac duqv njiec sou-gorn, duqv njiec lungh ndiev nyei sou dongh wuov dorng jaa ndaauv jiex yiem mbuo naaiv lungh ndiev, yiem norm-norm deic-bung. Hnangv naaic ninh mbuo nyei mbuox yie a'hneiv nyei gorngv cuotv, a'hneiv nyei taan mbuox mbuo weic zuqc ninh mbuo maaih longx haic nyei nyungc zeiv. Baamh gen nyei hnamv haih zoux bun mienh buangv hnyouv ganh douc baav hnangv. Baamh gen nyei hnamv mv gunv ndongc haaix hnamv, ndongc haaix gaam, ndongc haaix maaih mueix, mv baac benx douc baav dangh baav hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih yietc liuz orn-lorqc hnyouv, yietc liuz nyei baengh orn yiem hnyouv gu'nyuoz, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maaih kungx nyei dorngx. Kungx nyei dorngx naaic kungx Tin-Hungh ganh haih dinh bun, kungx Tin-Hungh ganh haih mbenc bun. Naaic mbuo buatc ninh mbuo yiem hmuangv duqv zipv zingh nyeic, duqv zipv zingh nyeic bieqc yiem lungh ndiev nyei wuov buonv sou, dongh wuov siou longx jiex nyei jauv, longx jiex nyei za'eix, wuov buonv sou wuov, ninh mbuo duqv zingh nyeic, yietc dauh duqv yietc kuaaiv ndau wuov piux benx zingh nyeic. Liuz nor ninh mbuo mingh naaic gaax, maaih mienh mingh naaic gaax ninh mbuo, Ih hmuangv, meih mbuo dorng jaa ndongc naaic lauh ndau wuov nyei, yietc dauh naaic baeqv lengh hnyangx aqv. Mbuo dorng jaa daaih longc doic duqv 35 hnyangx. Hnangv naaic mbuo longc haaix nyungc za'eix, hnangv haaix nor ndau wuov nyei juangc jienv yiem ndongc naaiv lauh, dorng jaa ndongc naaiv lauh? Ninh nyei auv dau gorngv, hungh hec nyei bun mbuo jangx yaac doix haic Ging-Sou. Ninh nyei auv dau gorngv, Maiv dungx qiex jiez jienv faaux coux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ndau wuov nyei mv dungx qiex jiez ndau wuov jiex ndaangc mba'hnoi ndortv kuotv oc. Se eix leiz se i hmuangv maaih haaix norm dorngx mv horpc, lomh nzoih gorngv horpc mingh, ndaangc faaux coux bueix. Mv zeiz nor ndau wuov nyei maaih dorngx kaav jienv hnyouv, maaih dorngx baqv jienv hnyouv faaux coux mingh hnangv haaix nor, meih yaac maiv oix huin yie mv bung, yie yaac mv oix huin meih mv bung, meih yaac mv oix mangc yie, yie yaac mv oix mangc meih, meih yaac mv gunv yie, yie yaac mv gunv meih. Ndau wuov nyei coux ndongc haaix kuh bueix mv baac za'naaic maaih la'bieiv gangx nzoih nzengc, maaih ziex nyungc la'nyauv jienv mbuo faaux coux mingh bueix yaac bueix mv njormh, bueix maiv orn aqv. Hnangv naaic ninh nyei auv gorngv, Maiv dungx qiex jiez jienv faaux coux. Leiz se ndaangc bueix njormh, maaih haaix nyungc mv horpc gorngv sung mingh liuz aeqv, faaux coux bueix nyei ziangh hoc meih yaac sung hnyouv, yie yaac sung hnyouv, bueix njormh longx nyei, bueix njormh kuv nyei. Ninh nyei auv hnangv nor gorngv. Ninh mbuo naaic ninh nyei nqox, ninh nyei nqox hnangv haaix nor dau? Ninh nyei nqox hnangv haaix nor gorngv? Tov zuiz yie borqv dorngx nzangc mingh. Ninh nyei nqox, ninh nyei nqox ndau wuov benx yietc dauh buonv-suonc nyei mienh, yaac benx yietc dauh ndau wuov nyei maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, maaih zatv ganh njiec, mv maaih zoux maux nyei hnyouv. Ninh nyei nqox ndau wuov dau Meiv-Guoqv nyei waac, hungh hec nyei faan benx mbuo mienh nyei waac nor, ndau wuov nyei aengx gauh ndaauv diqv dien. Ninh nyei nqox gorngv, Yie kungx longc i joux waac hnangv. Yie nyei auv gorngv haaix nyungc mbuox yie, fai nyei auv zunc yie zoux haaix nyungc, heuc yie zoux haaix nyungc nor, yie kungx dau Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, Yes, dear. Yes, dear. Leiz se ninh nyei auv heuc ninh zoux haaix nyungc, ninh kungx dau gorngv, Aeqv, yie nyei hnamv aac. Aeqv, yie nyei hnamv aac. Leiz se ninh ndau wuov ninh mbuo maaih bieqc hnyouv doic liuz, ninh yaac maaih hnamv nyei hnyouv, hnamv nyei eix leiz bun ninh nyei auv. Ninh maaih suonc nyei hnyouv, mv maaih ceng-hlo, mv maaih zoux maux. Ninh auv mbuox ninh zoux haaix nyungc, ninh a'hneiv buangv hnyouv buangv eix nyei zoux weic ninh nyei auv. Naaiv yiem lungh ndiev dorng jaa lauh ndaauv jiex nyei wuov doix mienh, se ninh mbuo duqv hinc nyei maengc bun mbuo hnangv nor. Hnangv naaic, ndau wuov nyei laengz zingh ga'kaeqv naaic taux yie nor, ndaangc mbuo jiez gorn gorngv taux zinh nyaanh nyei leiz. Naaiv se ih hnoi se weic hnamv nyei hnoi, mbuo oix juangc jienv hoc liuz, yie dorh mv deix i diuh gouv daaih taan mbuox mbuo mienh muoz-doic jangx jienv oc. Hnamv nyei hnoi se mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc, mv baac horpc zuqc benx hnoi-hnoi mbuo haih hinc bun mbuo nyei cai-doix, hnoi-hnoi mbuo haih hinc bun mbuo nyei hmuangv doic, hnoi-hnoi mbuo haih hinc bun mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor nor mbuo jiex mingh nyei mbuo oix borqv jienv gorngv taux longc zinh nyaanh nyei jauv oc. Se gorngv mienh muoz-doic oix hiuv nor, ninh mbuo heuc ndau wuov Guinness Book of World Record. Guinness Book of World Record naaiv yiem lungh ndiev ninh mbuo siou gouv dongh longx jiex nyei gouv wuov, ninh mbuo duqv siou bieqc mv buonv sou. Naaiv yiem luoqc hlaax saeng-yietv 2005 yiem London wuov, ninh mbuo duqv siou mv diuh gouv cuotv daaih. Lauh deix lorqc, zanc mv deix i hmuangv ninh mbuo ndau wuov nyei guei seix mi'aqv. Dorh mbuo bieqc mangc taux ndau wuov biaa diuh zinh nyaanh nyei leiz liuz nor, mbuo haih setv mbuo juangc jienv mangc taux zinh nyaanh nyei jauv. Weic zuqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo dorng jaa gu'nyuoz, oix zuqc maaih camv nyungc, maaih camv caax, maaih camv nquaah nyei jauv-louc mbuo duqv juangc jienv mangc taux camv yiemc nyei. Liuz aeqv, yietc yiemc, yietc kang longc jienv yiem dorng jaa nyei jauv, yiem hmuangv doic wangc siangx nyei jauv, yiem hmuangv doic maaih wuonv nyei gorn-ndoqv se oix zuqc bieqc hnyouv taux zinh nyaanh. Zinh nyaanh haih caeqv nzaanx zinh nyaanh haih zoux lunc, zinh nyaanh haih zoux hei dorng jaa nyei jauv, zinh nyaanh zoux bun mienh haih ndortv maengc, zinh nyaanh zoux bun mienh maaih hnyouv qaqv, meih dengv yie, yie dengv meih, ceix doic faaux. Zinh nyaanh maaih hlo haic nyei qaqv bun mbuo, ei mbuo duqv juangc jienv mangc daaih duqv biaa nzunc. Ih muonz se benx juqv nzunc, wuov nzunc mbuo buangh gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv nor se mbuo zungv longc naaiv yietc hlaax lengh deix mi'aqv. Oix ndo wuov, oix setv taux bun mienh muoz-doic duqv hiuv se yiem mv deix biaa diuh zinh nyaanh nyei leiz. Naaiv benx Ging-Sou nyei leiz, benx Ging-Sou nyei waac, benx Ging-Sou nyei yietc nyeic bun mbuo. Meiv Guoqv nyei waac heuc the law of ownership. The law of ownership. Faan benx mbuo mienh nyei nor, mbuo bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei ziouv, haaix dauh benx zinh nyaanh nyei ziouv nyei leiz. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux yiem lungh ndiev naaiv, ndo wuov zinh nyaanh naaic, zien-zien naaic haaix dauh benx ziouv, haaix dauh benx ziouv gunv nzengc yietc zungv zinh nyaanh. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaic nor, hungh hec tengx mbuo bieqc hnyouv taux, yaac longc taux, yaac goux taux, yaac gunv taux zinh nyaanh nyei jauv. Da'nyeic, oix dorh mbuo mangc taux the law of tithing. The law of tithing. Naaiv se bieqc hnyouv taux ziepc buonc baeqv nyei leiz. Ziepc buonc baeqv nyei leiz, dongh wuov Tin-Hungh duqv mbenc daaih bun mbuo duqv hiuv yiem Ging-Sou zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo kungx haiz gorngv cuotv hnangv, maaih camv haic mv duqv buatc. Mv baac ih zanc mbuo duqv buatc fiev jienv yiem Ging-Sou, mbuo oix mangc taux naaic. Da'faam, ninh mbuo heuc the law of investing. Naaiv se lorz leic zinh nyei leiz. Lorz leic zinh nyei leiz yietc zungv deix naaiv yiem ndo wuov Ging-Sou nyei mangc fai Ging-Sou nyei bunh paaiv. Da'feix diuh leiz heuc the law of budgeting. The law of budgeting. Naaiv se liuc leiz taux zinh nyaanh nyei leiz. Jiex daaih wuov yie duqv mbuox deix yietc nyeic mbuo mi'aqv, mv baac yie dorh mbuo mangc Ging-Sou aengx gauh muonc. Liuz setv mueiz daaih, wuov diuh leiz se heuc the law of contentment. The law of contentment. Naaiv se bieqc hnyouv taux buangv hnyouv ganh nyei leiz. Buangv hnyouv ganh nyei leiz. Mv hiuv duqv gorngv ih muonz nyei ziangh hoc gaux duqv mbuo longc gorngv duqv nzoih mv deix biaa diuh leiz nyei fai, biaa diuh zinh nyaanh nyei leiz nyei fai, nziex gorngv mv nzengc nor, mbuo bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo haih setv. Setv naaiv liuz yie dorh mbuo bieqc ndo wuov ganh norm houx-dauh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Oix nzutv nor, yiem zinh nyaanh nyei jauv mbuo juangc jienv hoqc daaih lauh aqv. Oix bun mienh muoz mangc mv norm qorng zeiv. Mangc mv norm qorng zeiv taux naaiv faam-gorqv, Meiv Guoqv nyei waac heuc triangle, equilateral triangle. Weic zuqc yiem naaiv maaih mienh yaac hiuv duqv Meiv Guoqv nyei waac camv nyei, Meiv Guoqv nyei nzaangc camv nyei liuz aeqv, se gorngv gorngv deix Meiv Guoqv nyei waac nor, nziex haih joux baav haih tengx duqv mbuo. Naaiv faam-gorqv nyei zorngh se ninh ndo wuov fih ndongc nyei, mbuo ndorqc yiem ninh nyei buo norm gorqv naaiv mingh naaic ninh fih ndongc. Mv maaih haaix bung gauh jangv, mv maaih haaix bung gauh hepc. Ninh benx ndo wuov fih ndongc nyei. Faam-gorqv daaih tengx bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ndo wuov zinh nyaanh naaic ninh maaih buo caax, maaih buo caax, buo norm gorqv gapv jienv naaic benx yietc norm faam-gorqv. Zinh nyaanh benx yietc nyungc longc jienv haic nyei buoqc zaangc maengc bun taux lungh ndiev mienh, lengc jeiv nyei bun taux mbuo Giduc mienh. Hnangv mienh muoz-doic duqv hiuv duqv haiz yie gorngv jiex daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yietc nyungc mbuo hinc taux mbuo buoqc zaangc nyei maengc naaiv, hungh hec bun mienh zieqv, hungh hec bun mienh buatc, yaac hungh hec biux mengh bun Ziouv Tin-Hungh nyei gong se yiem mbuo hnangv haaix nor liuc leiz zinh nyaanh. Mbuo longc zinh nyaanh, mbuo zornc zinh nyaanh, mbuo siou zinh nyaanh naaiv benx yietc nyungc bun taux mbuo Giduc mienh biux mengh mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Haaix dauh nyei ndo wuov sienx fim hei fai wuonv, mbuo buatc yiem ninh longc zinh longc nyaanh. Yiem ninh longc zinh longc nyaanh longc mingh haaix bung, zaux ndongc haaix sienx hnyouv, ndongc haaix bungx hnyouv Tin-Hungh. Aav dangh mbuo oix mangc taux mv deix leiz. Zinh nyaanh biux mengh haaix nyungc benx longc jienv jiex nyei jauv bun mbuo. Zinh nyaanh za'gengh biux mengh bun taux wuov laanh mienh, wuov norm hmuangv doic, wuov norm cai-doix, haaix nyungc gauh longc jienv bun ninh. Mienh longc zinh longc nyaanh nyei jauv tengx mbuo haih ndorqc, tengx mbuo haih samx taux dauh baav mienh nyei sienx fim yiem haaix. Zinh nyaanh benx maaih lamh longc nyei jaa-sic, tengx mbuo ndorm muonz nyei maengc caux kuv fienx nyei gong. Hnangv naaic, zinh nyaanh mbuo maiv haih za'naaic zuov hei hei nyei gorngv, weic zuqc ninh benx yietc norm wuonv haic nyei gorn-ndoqv fai benx hei haic nyei gorn-ndoqv bun taux laanh laanh mienh caux norm-norm hmuangv doic. Mbuo bieqc da'yietv diuh leiz, zinh nyaanh Ziouv nyei leiz, zinh nyaanh Ziouv nyei leiz. Haaix dauh benx zinh nyaanh Ziouv? Mbuo mangc Ko^lo^si Ging-Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Tin-Hungh longc ninh, ninh naaiv se biux mengh taux Yesu. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih. Tin-Hungh longc Yesu zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc. Maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Tin-Hungh zeix mbuo lungh ndiev mienh bun mbuo maaih maengc ziangh jienv, zeix saeng-kuv hieh zoih yiem ndaamv-lungh, yiem ndau-beih, yiem ndoqv, yiem wuom, yiem koiv nyei nyungc-nyungc. Bangc Yesu zeix daaih, yaac zeix daaih weic Yesu. Liuz aeqv, baamh mienh hnamv cuotv nyei za'eix, baamh mienh mbenc cuotv nyei zinh nyaanh yietc zungv mv deix naaiv, mv zeiz baamh mienh zoux ziouv. Weic zuqc yiem lungh, yiem ndau, yiem ndaamv-lungh, yiem koiv nyei nyungc-nyungc benx Tin-Hungh nyei. Se gorngv mienh muoz-doic mangc dongh wuov yie njaaux Ging-Sou yiem leiz-baaix luoqc wuov ndorm, mbuo mv bung leiz-baaix hmz wuov muonz, mbuo bung leiz-baaix luoqc wuov ndorm. Jiex daaih yie duqv taan taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei qaqv. Yietc nyungc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei qaqv se dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev naaiv, ninh njangx junh nyei naaiv, fai Janx-Taiv nyei waac heuc ลูกโลก. Njangx junh nyei naaiv, mbuo lungh ndiev mienh yiem norm lungh ndiev hnangv, mv maaih ganh norm dorngx mbuo haih yiem. Aeqv, naaiv benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zeix daaih yietc zungv yiem norm lungh ndiev norm baamh gen naaic benx Tin-Hungh nyei nzengc. Tin-Hungh oix siou, Tin-Hungh haih siou. Tin-Hungh oix zoux mbeux mingh zeix siang, Tin-Hungh ganh haih zoux. Hnangv naaic, mbuo yiem jienv Tin-Hungh zeix daaih nyei ndau-touv, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic benx ninh nyei nzengc, ninh benx Ziouv wuov dauh. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei Ziouv dongh haaix dauh nor, mbuo gauh oix laengz zingh wuov dauh, mbuo gauh oix kaux wuonv wuov dauh. Ko^lo^si Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux mv maaih haaix dauh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, kungx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Liemh jienv lungh ndiev nyei nyaanh, buangv lungh ndiev nyei jiem, lungh ndiev nyei nyaanh, ziex lamz nyei zinh nyaanh yietc zungv yaac benx Tin-Hungh nyei nzengc, weic zuqc Tin-Hungh ganh goux daaih, Tin-Hungh ganh liuc leiz daaih, liuz aeqv, baamh mienh zoux cuotv nyei naaic, Tin-Hungh bun nyei banh zeic zoux daaih hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv bun banh zeic, baamh mienh hngongx gau mv haih zoux cuotv hnyouv lorqc. Mbuo mangc gaax, saeng-kuv haih zoux zinh nyaanh nyei fai? Maiv haih. Saeng-kuv haih zoux cie bun mbuo niouv nyei fai? Maiv haih. Saeng-kuv haih zoux cie ndaix bun mbuo ndaix nyei fai? Maiv haih. Haih zoux ndau wuov cell phone, zoux phone, zoux jaa-sic daaih bun mbuo longc nyei fai? Maiv haih. Weic haaix diuc maiv haih? Weic zuqc Tin-Hungh mv bun ninh mbuo maaih naaiv nyungc cong-mengh. Tin-Hungh mv zorqv naaiv nyungc cong-mengh dapv jienv saeng-kuv nyei nqorngv-famv. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh weic zuqc ninh longc nie zuangv jienv ninh ganh nanv daaih liuz, ninh biomv ninh nyei qiex, biomv ninh nyei maengc bieqc nie, nie maaih maengc daaih ziangh jienv. Hnangv naaic, Tin-Hungh gengh hietv hnyouv mbuo baamh mienh, zeix mbuo baamh mienh daaih weic ninh, liuz ninh cingx daaih bun naaiv norm cong-mengh, bun naaiv norm nqorngv-famv mbuo, cingx daaih haih hnamv duqv cuotv, cingx daaih haih zoux duqv. Maaih mienh cuotv seix daaih guai gau, za'gengh guai haic. Ndau wuov 48 hnyangx hnangv benx fin-saeng mingh njaaux sou yiem domh horqc dorngh, weic zuqc ninh mbuo gengh ba'laqc guai cong-mengh. Naaiv nyei cong-mengh haaix dauh bun daaih? Tin-Hungh bun daaih. Horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mv zeiz. Ninh mbuo maaih ziex dauh guai nyei, ninh mbuo mingh laengz zingh ninh mbuo nyei ong-taaix, laengz zingh ninh mbuo nyei mienv, laengz zingh ziex nyungc nyei, mv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. I^saa^yaa Ging-Sou 42 zaang da'hmz yiemc, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, zoux lungh caux ndau nyei Ziouv. Ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Hnangv naaic, Tin-Hungh benx zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, zeix mbuo baamh mienh nyei Ziouv wuov dauh. Yietc zungv yiem mv norm baamh gen nyei naaic, zeix daaih weic mv norm baamh gen hnangv. Zinh nyaanh ndongc haaix camv, jiem ndongc haaix camv, la'bieiv-jaaix ndongc haaix camv, naaic za'gengh weic norm baamh gen hnangv. Oix mbuox mienh muoz-doic zuqc hiuv, mbuo baamh mienh ganh dingc jaax-zinh yiem jiem yiem nyaanh. Baamh mienh ganh dingc jaax-zinh, naaiv mv zeiz Tin-Hungh dingc bun mbuo. Taaih-deic nyei nyaanh, Taaih-deic nyei hungh diex, Taaih-deic nyei baeqc fingx, Taaih-deic nyei mienh camv dingc ndau wuov jaax-zinh yiem Taaih-deic longc. Laauh deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, ndau wuov nyei wuov norm guoqv nyei mienh, wuov norm deic-bung nyei mienh ganh longc ninh mbuo za'eix hnamv cuotv zinh nyaanh, mbenc cuotv zinh nyaanh daaih mborqv jaax-zinh bun zinh nyaanh hnangv. Jaax-zinh nyei jauv naaic bun Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv maaih yietc nyungc jaax-zinh bun ninh. Se gorngv ndau wuov nyei Tin-Hungh qiemx zuqc zinh nyaanh nor, mbuo mangc gaax lungh ndiev nyei ndiangx ndongc haaix camv. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Tin-Hungh haih heuc lungh ndiev nyei diuh diuh ndiangx cuotv nyei normh, kuaaiv-kuaaiv normh, benx zinh nyaanh, liemh zeih benx nzengc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix heuc ndau wuov nyei Tin-Hungh qiemx zuqc jiem nor, Tin-Hungh mbuox lungh ndiev nyei norm-norm la'bieiv, ndunh-ndunh la'bieiv benx jiem daaih, ninh liemh zeih benx cuotv daaih ndui-ndui nyei. Tin-Hungh qiemx zuqc nyei fai? Tin-Hungh maiv qiemx zuqc. Weic zuqc Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc, dongh mbuo baamh mienh maaih nyei, mbuo funx jaaix haic, mbuo funx longx haic nyei naaic, bun Tin-Hungh maiv maaih yietc nyungc jaax-zinh. Zien-zien yiem seix zaangc maaih jaax-zinh camv jiex naaic haaix nyungc? Mv zeiz zinh nyaanh, mv baac maengc. Maengc. Ndau wuov nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung, Paul Allen, yietc dauh butv zoih haic, gengh maaih zinh maaih nyaanh camv haic, gengh benx yietc dauh domh butv zoih mienh. Butv ndau wuov nyei zinh nyaanh naaic, ninh zinh nyaanh naaic yietc hnoi longc ziex waanc nyei, ndau wuov yaac longc maiv hingh. Taux ninh daic nyei ziangh hoc yaac longc maiv nzengc, yietc hnoi longc ziex waanc, ndau wuov ndorn Meiv Guoqv nyei nyaanh, ndau wuov ziex baeqv waanc nyei, hnoi-hnoi hnangv nor longc, yaac longc maiv hingh, longc maiv nzengc. Mv baac mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Ninh butv cuotv hieh baengc. Ninh mbuo heuc ndau wuov cancer, fai Janx-Taiv Janx-Laauv nyei mbuo heuc มะเร็ง. Butv daaih ndau wuov nyei, yiem Janx-Zei Guoqv mbuo heuc ung thư. Butv daaih nyei ziangh hoc nor, ndau wuov nyei, ninh nyei zinh nyaanh naaic maiv maaih zinh nyaanh, ndau wuov maiv maaih yietc nyungc ndie haih zorc duqv ninh nyei baengc longx. Liuz nyungc aqv, mbuo benx butv zoih mienh maaih zinh nyaanh camv gau, mbuo ndau wuov nyei baengc butv jienv butv jienv hniev jienv faaux, mbenc jienv ziangh hoc daic hnangv. Hnangv naaic, zinh nyaanh haih tengx duqv haaix nyungc mbuo? Maiv tengx duqv haaix nyungc mbuo. Mbuo baeqc maaih daaih ndui-ndui wuov hnangv. Zien-zien longc jienv jiex se maengc. Mv baac baamh mienh maaih camv gau, mbuo hngongx gau, mv gunv mbuo ganh nyei maengc mingh maaic qaqv, ndau wuov, maaic daaih weic tengx hmuangv doic, tengx ndorm zinh nziouv hmuangx nyei naaic duqv nyei horpc nyei, mv baac dongh wuov mbuo mauv jiex ndaangc wuov, maaih deix ziang naaic dorh mbuo ganh nyei maengc mingh tiuv mingh yienc zinh nyaanh setv mueiz daaih aqv, laaix zornc zinh nyaanh ziang naaic ndortv ganh nyei maengc. Mbuo bieqc hnyouv gorngv zinh nyaanh nyei Ziouv naaic benx mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv zinh nyaanh nyei Ziouv benx mbuo nyei Tin-Hungh nor, mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv, mbuo benx duqv longx jiex nyei mienh. Oix zuqc zieqv duqv haaix dauh benx lungh ndiev se lungh ziex ndau nyei Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx la'kuqv taux naaiv. Oix zuqc zieqv duqv haaix dauh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Se gorngv lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv haaix dauh benx zeix lungh ziex ndau nyei Ziouv, haaix dauh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, mbuo maaih nyei zinh nyaanh naaic hungh hec nyei taan bun doic longc. Mbuo mangc yiem Ging-Sou, jiu-baang yietv jiez gorn liepc daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc kouv, ninh mbuo buangh zuqc ndo wuov zinh nyaanh zietc zoux mv mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh hnamv daaih ceix doic. Jiu-baang meih maaih nyei ga'naaiv meih dorh mingh maaic, yie maaih nyei dorh mingh maaic, maaic, maaic daaih liuz aeqv, mingh bun sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo ndo wuov mangc gaax haaix dauh qiemx zuqc, mienh jomc mienh yaac duqv nzie, auv-guaa mienh yaac duqv nzie, fu'jueiv dorh naanc mienh yaac duqv nzie, duqv zipv hnamv, duqv orn-lorqc, meih mv zuqc ngorc daic, yie mv zuqc ngorc daic ni. Se gorngv mbuo maaih hnamv mbuo zieqv duqv nor, mbuo maaih nyei buonc naaic mbuo haih taan bun ganh dauh, weic zuqc Tin-Hungh maaih longx jiex nyei naaic Tin-Hungh taan cuotv bun mbuo. Ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, ninh zungv nzaeng jienv weic ninh ganh, ninh taan cuotv bun mbuo. Naaic se gorngv mbuo zieqv duqv haaix dauh benx zinh nyaanh nyei Ziouv nor, mbuo gauh oix taaih wuov dauh, mbuo gauh oix bungx laangc wuov dauh. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc maaih laengz zingh zinh nyaanh nyei Ziouv. Ih jaax hnoi maaih mienh butv zoih haic, duqv zinh nyaanh camv haic, mv laengz zingh zinh nyaanh nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh naaiv. Mv laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei m'zing haih zieqv nzaangc m'normh, haiz waac, buoz zaux haih zoux gong, hnyouv haih corngh haih hnamv, haih ndo wuov nyei daav cuotv ziex nyungc za'eix daaih mingh zornc duqv zinh nyaanh. Liuz maiv laengz zingh Tin-Hungh, mv baac kungx laengz zingh ninh mbuo nyei buoz, laengz zingh ninh mbuo nyei banh zeic hnangv. Oix zuqc bungx laangc zien zinh nyaanh nyei Ziouv. Gorngv taux mangc taux zinh nyaanh nyei leiz, yie dorh mbuo mangc taux biaa nyungc. Oix zuqc zieqv duqv haaix dauh benx zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Da'nyeic, oix zuqc zieqv duqv haaix dauh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Da'faam, oix zuqc zieqv duqv haaix dauh benx zien zinh nyaanh nyei Ziouv. Da'feix, oix zuqc laengz zingh zinh nyaanh nyei Ziouv. Da'hmz, oix zuqc bungx laangc zinh nyaanh nyei Ziouv. Se gorngv mbuo bungx laangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo jomc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv, Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh mienh. Mv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx aapv eix gunv, mv bun aapv eix gunv mbuo nyei mienh ngorc daic naaic maiv maaih. Aeqv, sienx Tin-Hungh nyei mienh ngorc daic naaic mv zeiz za'gengh bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh nyei mienh. Mv za'gengh ndo wuov nyei longc nzengc hnyouv sienx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo haih nyiemc gorngv ninh mbuo benx Giduc mienh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv zeiz Singx Lingh gunv, mv zeiz Tin-Hungh gunv, ninh mbuo nyei maengc naaic mv zeiz Tin-Hungh gunv. Dauh dauh dongh Tin-Hungh duqv fungx hnyouv fungx maengc nzengc gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz, mv maaih haaix dauh ngorc hnaangx daic. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yiem lungh ndiev norqc ndo wuov nyei maiv zuangx mbiauh, mv baeng suiz ndatv ndie, mv baac Tin-Hungh zungv yungz jienv ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, Tin-Hungh gauh oix hietv hnyouv mbuo, gauh oix guaax hnyouv mbuo. Da'nyeic diuh leiz se ziepc buonc baeqv nyei leiz. Ziepc buonc baeqv nyei leiz. Ziepc buonc baeqv nyei leiz mbuo duqv gorngv, jiex daaih yie sienx gorngv yiem meih mbuo nyei jiu-baang meih mbuo yaac duqv haiz fin-saeng zunh jiex doz, duqv haiz camv nzunc nyei gorngv taux ziepc buonc baeqv nyei leiz. Ziepc buonc baeqv fai ndo wuov nyei 10 gouv nyei yietc gouv fai 100 gouv nyei 10 gouv fai. Naaiv maaih ndo wuov eix leiz taux gorngv 100 gouv naaic, 90 gouv benx mbuo nyei buonc, maaih 10 gouv benx Tin-Hungh nyei buonc. Mbuo hnamv mangc gaax, Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo bun yietc buonc ninh, mv zeiz heuc mbuo bun ndo wuov gauh, ninh duqv gauh camv, mbuo duqv gauh zoqc. Tin-Hungh zungv mv zeiz heuc bun paaiv hnangv nor. Tin-Hungh gorngv ninh bun mbuo haih zornc duqv nyei 100 gouv, aeqv, bun mbuo ndo wuov taan nzuonx 10 gouv bun ninh. Bun Tin-Hungh se mv zeiz za'gengh bun Tin-Hungh longc. Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh. Tin-Hungh za'gengh maiv qiemx zuqc baamh mienh nyei haaix nyungc. Mv baac mv deix zinh nyaanh naaiv haih weic bun Tin-Hungh nyei gong haih hiaangx, haih weic bun kuv fienx nyei gong haih hiaangx mingh hnangv. Tin-Hungh ganh naaic mv qiemx zuqc. Tin-Hungh oix buatc mangc gaax mbuo benx njapv nyei mienh fai, mbuo benx bungx hnyouv bungx laangc ninh nyei mienh fai. Fai ndau wuov nyei ninh ceix bun mbuo ndongc naaiv camv, yietc deix mbuo yaac mv kangv bun ninh fai. Zien-zien mbuo hinc mbuo nyei ziepc buonc baeqv bun Tin-Hungh naaiv, mangc gaax mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh ndongc haaix camv, mbuo ndau wuov nyei bungx laangc Tin-Hungh ndongc haaix camv hnangv. Mbuo mv zoux, Tin-Hungh yaac mv dingc mbuo nyei zuiz ndortv deic nyuoqc. Ziepc buonc baeqv naaiv mbuo mv zoux, Tin-Hungh yaac mv zorqv mbuo nyei mbuox cuotv ziangh maengc daan. Mbuo yaac daaih duqv faaux tin-dorngh nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh oix mangc gaax mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei zingx bun ninh. Tin-Hungh oix mangc gaax mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh yiem ninh ceix bun mbuo nyei fuqv, lengc jeiv nyei yiem zinh nyaanh. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'6 taux da'10 yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Zinh ndaangc, jangx jienv oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv weic zuqc zinh ndaangc dongh ninh mbuo mv gaengh zeix cuotv zinh nyaanh nyei ziangh hoc, haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo, haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh mbuo? Gaeng-zuangx. Aengx caux haaix nyungc? Caux saeng-kuv. Hnangv naaic, dongh wuov yiem mbuo baamh mienh ndau wuov nyei longc jienv nyei ga'naaiv wuov, maiv gaengh zinh nyaanh mv gaengh longc jienv nyei ziangh hoc wuov, Ging-Sou yaac mbuox yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei gaeng-zuangx, yaac caux jienv mbuo nyei saeng-kuv. Liuz nqa'haav baamh mienh ganh zeix cuotv zinh nyaanh daaih camv gau longc yiem buangv lungh ndiev wuov nzunc, ndau wuov nyei Tin-Hungh cingx daaih gorngv taux ziepc buonc baeqv, nzunc naaic ziangv taux mbuo ih jaax hnoi longc zinh nyaanh nyei jauv. Da'10 yiemc, hnangv naaic meih nyei lamz, hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo dorh mbuo nyei gaeng-zuangx mingh, ndau wuov nyei ziec bun Tin-Hungh, mbuo dorh mbuo nyei saeng-kuv dongh wuov jaaix nyei saeng-kuv dongh zinh ndaangc ninh mbuo longc buov ziec nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh buov ziec. Mv baac ndau wuov mienh dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo dorh gaeng-zuangx weic zuqc dongh naaic jaaix benx maaih jaax-zinh. Dongh wuov nzueic nyei, jaaix nyei, daauh torngx nyei gaeng-zuangx caux ndau wuov biouv la'haaix, ninh mbuo dorh mingh fongc horc bun Tin-Hungh yiem singx dinc, weic bun gong-mienh maaih nyanc maaih hopv, weic bun Tin-Hungh paaiv daaih nyei gong-mienh dongh wuov ninh mbuo maiv maaih ziangh hoc mingh zoux gong, ninh mbuo za'gengh buoqc zaangc Tin-Hungh, doqc ndau wuov nyei, doqc leiz, bieqc hnyouv ndau wuov Ging-Sou nyei leiz, bieqc hnyouv zien leiz, liuz dorh jienv jiu-baang mienh fongc horc ziec bun Tin-Hungh, liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz ndau wuov nyei kuv fienx nyei gong wuov, bun naaic deix gong-mienh maaih nyanc maaih hopv, mv zuqc ngorc, mv zuqc sie. Ninh dongh naaiv, naaiv yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh paaiv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc fongc horc mbuo nyei buonc mv deix ziepc gouv naaiv dorh mingh longc weic Tin-Hungh nyei gong. Gorngv mbuo mv zoux, Tin-Hungh yaac mv aapv mbuo, mv baac biux mengh gorngv mbuo nyei sienx fim yiem haaix hnangv. Nzamc Leiz-Latc Sou 14 zaang 23 yiemc, oix zuqc dorh meih mbuo nyei laangh ziqc siang-a'ngunc diuv, ga'lanv youh ziepc gouv nyei yietc gouv, caux meih mbuo nyei ngongh guanh caux guanh, yungh guanh nyei daauh toi dorn mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien nyanc. Dongh ninh mbuo maaih ndau wuov nyei saeng-kuv wuov deix, ninh mbuo yaac dorh ninh mbuo nyei saeng-kuv, maaih ga'lanv youh, yaac dorh ninh mbuo nyei ga'lanv youh, ninh mbuo nyei a'ngunc diuv, ninh mbuo yaac dorh naaic mingh. Jangx jienv oc, mv norm ziangh hoc zinh nyaanh maiv gaengh longc jienv bun ninh mbuo. Haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh mbuo se yiem gaeng-zuangx, yiem mbuo mbenc daaih nyei saeng-kuv. Dongh mv deix naaiv maaih jaax-zinh liuz aeqv, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo dorh dongh wuov maaih jaax-zinh bun ninh mbuo nyei ga'naaiv wuov mingh fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se ndaangc Yesu cuotv seix. Ih jaax hnoi Yesu cuotv seix daaih mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv ndau wuov buov ziec bun Tin-Hungh aqv. Mbuo maaih mbuo nyei gaeng-zuangx, mbuo maaih mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh. Maa^laa^ki da'3 zaang da'10 yiemc mbuox mbuo gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh douz fuqv camv njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Naaiv yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ndo wuov nyei, yie jiex daaih yie mbuox jiex mbuo nyei, mbuo nyei norm lungh ndiev naaiv ninh ih zanc ninh ndo wuov nyei buo gouv naaic, maaih yietc gouv ndau nqaai dongh mbuo haih yiem duqv. Liuz maaih i gouv naaic wuom. Yietc gouv ndau mbuo yiem jienv dongh naaiv hnangv. Se gorngv ih zanc norm ndau-beih mbuo yiem jienv naaiv, ninh aengx hniev njiec nor, mienh muoz-doic, mbuo cuotv sic norm ziangh hoc aqv. Se gorngv Tin-Hungh dox gu'nguaaic tin-dorngh nyei fuqv njiec, dox mv deix jiem, dox mv deix nyaanh njiec norm lungh ndiev, liuz zoux bun norm lungh ndiev ninh oix zuqc fopv njiec, liuz wuom lungh ndiev naaiv mbuo ndau-nqaai naaiv mbuo yiem naaiv ninh hniev njiec nor, wuom naaic ninh hnangv haaix nor, wuom ninh miangv faaux. Wuom ninh miangv faaux, wuom yietv miangv faaux aengx gauh go diqv dien ih zanc mbuo yiem jienv naaiv nor, mbuo lungh ndiev mienh cuotv sic norm ziangh hoc aqv. Wuom oix ndo wuov nyei miangv bieqc daaih zorqv mbuo ndo wuov mienh camv yiem daic nzengc. Yiem daic mv nzengc mv baac daic camv haic aqv. Hnangv naaic, se gorngv Tin-Hungh za'gengh koi tin-dorngh gaengh daaih dox ninh nyei fuqv njiec nor, mbuo norm ndau-beih naaiv zungv zaangh mv duqv. Mbuo norm ndau-beih naaiv zungv seng mv duqv. Maiv gengh maiv haih seng mv duqv. Ih zanc mbuo yiem jienv norm ndunh ndau naaiv ninh aengx gauh hniev diqv dien nor, ninh ndo wuov nyei aiv njiec wuom aeqv, ninh ndo wuov nyei miangv faaux nqomz faaux aqv. Mangc gaax, se gorngv mbuo yietc zei bieqc hnyouv Ging-Sou camv, mbuo yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv longx nor, mbuo gauh oix maaih fongc horc maengc longx bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie dorh mbuo bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou, mbuo dorh 10 gouv nyei yietc gouv fai ndo wuov nyei 100 gouv, 10 gouv daaih dapv jienv Tin-Hungh nyei lamz. Tin-Hungh nyei lamz naaiv benx ndo wuov singx dinc, benx ndo wuov jiu-baang, ndo wuov zinh ndaangc se ninh mbuo maaih ndo wuov singx dinc bun ndo wuov nyei buoqc zaangc nyei mienh, benx wuov sai mienh, dorh ndo wuov buov ziec nyei saeng-kuv ga'naaiv mingh buov ziec div baeqc fingx. Ih jaax hnoi mbuo maaih jiu-baang, mbuo maaih leiz-baaix dorngh, liuz mbuo maaih kuv fienx nyei gong. Mv deix ndo wuov nyei yietc gouv nyei 10 gouv naaiv fai 10 gouv nyei 100 gouv naaiv haih duqv daaih longc ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh, mbuo qiemx zuqc cingv fin-saeng. Yiem Meiv Guoqv deic-bung norm-norm ndo wuov nyei jiu-baang, dongh wuov maaih mienh camv nyei jiu-baang, jiu-baang hiaangx nyei dorngx wuov, ninh mbuo zuqc cingv fin-saeng weic maaih fin-saeng ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei ziangh hoc mingh Ging-Sou horqc, mingh ziex hnyangx nyei hoqc, hoqc cuotv daaih liuz ninh mbuo nyei gong, lorz nyanc lorz hopv nyei gong, m'daaih mangc jienv naaic zoux hnangv, ninh mbuo mv haih maaih qangx mingh zoux ganh nyungc. Hnangv nor daaih qiemx zuqc cingv fin-saeng, buangv ziangh hoc nyei fin-saeng, liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz kuv fienx nyei gong, liuc leiz Ging-Sou nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv naaic qiemx zuqc nyaanh cingv fin-saeng. Liuz yaac bun dangh douz, ndo wuov nyei mbuo haaix zanc douz yietv ziec, mbuo ndortv zinh nyaanh aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo longc aav wuom yaac oix zuqc ndortv nyaanh. Nyungc-nyungc mbuo longc nyei naaic, hlaax yietv dorng aeqv, ndo wuov zaeqv taux aqv. Janx ninh mbuo bun daan daaih gorngv mv norm hlaax meih longc douz ndongc haaix camv, mv norm hlaax mbuo nyei leiz-baaix dorngh longc wuom ndongc haaix camv, la'fapv ndongc haaix camv, ninh mbuo bun mv deix ndo wuov zaeqv daan daaih mbuo zuqc jaauv. Mbuo zuqc bun biauv-jaax la'haaix, se gorngv mbuo ndo wuov maaiz leiz-baaix dorngh mv ndutv, mbuo zuqc ndo wuov nzou, oix zuqc bun jienv ndo wuov nzou-zinh, oix zuqc bun jienv ndo wuov biauv-jaax la'haaix. Mbuo zuqc maaiz sou-horngh daaih njaaux horqc saeng. Mbuo qiemx zuqc ziex nyungc jaa-sic jaa-dorngx weic bun jiu-baang nyei gong haih hiaangx jienv mingh, borqv jienv mingh, bun kuv fienx nyei gong haih jangv jienv mingh. Hnangv naaic cingx daaih qiemx zuqc zinh nyaanh. Mv deix mbuo fongc horc nyei jauv naaiv haih tengx duqv jiu-baang yaac tengx duqv Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh haih dorh mbuo yiem norm-norm dorngx bun mbuo mv ngorc daic. Liuz yaac Tin-Hungh Se gorngv Tin-Hungh oix, Tin-Hungh haih dox tin-dorngh nyei fuqv camv-camv nyei njiec, mbuo zungv maiv maaih dorngx zaeng, mbuo zungv maiv maaih dorngx siou, mbuo zungv maiv maaih lamz daaih dapv, gaux dapv dongh Tin-Hungh haih dox bun mbuo nyei fuqv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo bieqc hnyouv norm fangx zeiv nor, mbuo gengh bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh yiem fongc horc mbuo nyei ziepc buonc baeqv bun Tin-Hungh naaiv, mbuo mv nzaeng qiemx yietc deix aqv. Fongc horc nyei jauv biux mengh mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc dauh dauh mienh mbuo zuqc maaih laengz zingh. Tin-Hungh mv zeiz kungx gorngv cuotv yiem nzuih hnangv. Gorngv cuotv yiem nzuih horpc nyei. Yie mingh haiz buangh taux mbuo Giduc mienh naaic taux ninh mbuo, naaic ninh mbuo kungx gauh camv kungx gorngv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Longx haic, mbuo gorngv cuotv laengz zingh nyei waac yiem nzuih longx nyei, mv baac mbuo oix zuqc biux mengh nyungc baav cuotv daaih gorngv za'gengh zeiz nyei. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei waac naaic za'gengh yiem hnyouv gorngv cuotv daaih. Liuz aeqv, yie nyei zinh nyaanh yie yaac za'gengh ndau wuov a'hneiv nyei longc fongc horc Tin-Hungh nyei gong. Bangc naaiv yie oix ceng deix mbuo ndau wuov Janx-Zei Guoqv nyei mienh. Bangc naaiv yie oix ceng deix mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh weic zuqc mbuo ndau wuov puix duqv ceng. Yiem yie duqv mingh zunh kuv fienx nyei gong mingh taux ziex norm deic-bung dongh mbuo Iu-Mienh yiem nyei deic-bung, yie mv buatc mienh maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv ndongc Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv naaic maaih deix zoux bun yie mbuo zunh kuv fienx nyei mienh fai benx fin-saeng hnyouv mun haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie mbuo duqv mingh buangh liuz mbuo, mingh caux mbuo nyei laangz, caux mbuo bueix, caux mbuo nyanc, juangc jienv taan Ging-Sou, njaaux Ging-Sou mbuo liuz, yie mbuo cuotv jauv nyei ziangh hoc, mbuo yungz maengc nyei yietc kuaaiv nyaanh hnangv. Mbuo dorh daaih cunv yie mbuo, aapv yie mbuo longc. Yie mbuo haiz maiv haih longc weic zuqc mbuo yiem zuqc aqc nyei dorngx lorz zinh nyaanh aqc gau, mv maaih dorngx mbienc bun mbuo mingh zornc zinh nyaanh. Mbuo mingh maaic qaqv ziex hnoi ziex hlaax nyieqc, siou duqv deix baav zinh nyaanh daaih, ndau wuov nyei weic bun mbuo maaiz nyanc maaiz hopv fai maaiz lui-houx zuqv fai yungz hmuangv doic hnangv. Aeqv, yie mbuo jiex jauv nyei mienh, hlo faix gox lunx meih mbuo zorqv nyaanh daaih ndau wuov cunv bun yie mbuo. Yie mbuo mv longc mbuo yaac ndau wuov zorqv dapv jienv yie mbuo nyei lui-mbuoqc, dapv jienv yie mbuo nyei houh-mbuoqc. Zoux bun yie mbuo haiz gengh hnyouv mun haic. Mbuo ndongc naaiv hnamv Tin-Hungh, ndongc naaiv hnamv Tin-Hungh, mbuo maaih nyei yungz maengc nyei nyaanh hnangv. Meih mbuo ndongc haaix yaac oix aapv yie mbuo longc. Maaih deix mv maaih zinh nyaanh bun weic zuqc mbuo za'gengh ndau wuov zorqv mv cuotv zinh nyaanh daaih bun. Aeqv, mbuo nyei lui-houx jaaix, mbuo nyei lui-houx dongh haaix deix nzueic jiex siang jiex wuov, aeqv, mbuo zorqv naaic daaih cunv yie mbuo, heuc yie mbuo dorh jienv mingh longc weic jangx taux mbuo yaac laengz zingh yie mbuo. Yiem lungh ndiev yiem seix zaangc yie mv buatc jiex. Mbuo mienh yiem buangv norm lungh ndiev yie mv buatc jiex, yie yaac mv duqv jiex mienh hnangv nor hinc naaiv nyungc nyei hnamv, hinc naaiv nyungc bungx laangc nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Yie mv buatc jiex ndongc yie duqv mingh Janx-Zei Guoqv. Weic naaiv yie oix laengz zingh meih mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnyouv, maaih naaiv nyungc nyei bungx laangc bun Tin-Hungh. Meih mbuo nyei yungz maengc nyei nyaanh hnangv yaac oix aapv yie mbuo jiex jauv nyei mienh longc, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc naaic camv liuz yaac dorh naaiv nyungc hnamv daaih bun taux yie mbuo zunh kuv fienx nyei mienh, jiex jauv nyei mienh, mbuo bun mv deix nyaanh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih norm baav jiu-baang lengc jeiv nyei, yunh luangh mbuo nyei jiu-baang caux camv norm nyei. Mv baac yie oix gorngv taux naaiv weic zuqc haiz hnyouv mun nyei duqv zipv mienh muoz-doic nyei nyaanh daaih yaac mv haih duqv mingh mangc mbuo. Yunh luangh fin-saeng mbuo nyei jiu-baang ninh mbuo gapv nyaanh daaih, ndau wuov, bun yie ndongc haaix yaac hnamv jienv gorngv maaih norm hnoi yie mbuo i hmuangv haih duqv mingh taux ninh mbuo nyei laangz, tengx deix ndau wuov cie zinh lorz haaix. Yie mv haih zipv maiv haih longc, mv baac ninh ndongc haaix yaac mv kangv. Ninh gorngv naaiv jiu-baang nyei nyaanh jiu-baang bun daaih ndongc haaix yaac oix zuqc ndau wuov nyei dorh mingh longc weic kuv fienx nyei gong. Liuz aeqv, mbenc hnyouv ziex nzunc, mv baac weic yiem sieqv dorn nyei baengc, ninh ndau wuov jaang za'gengh hnangv mbuo mienh gorngv naaiv nauv mingh aengx waan daaih ndau wuov nyei an jienv hnangv Tin-Hungh ganh nyei za'eix. Ndie-sai zorqv cuotv i hlengx mbungv yiem ninh nyei jaang mi'aqv. Liuz aeqv, ninh nyei mbungv naaic zungv mv haih ziangh aqv. Ninh mbuo oix zuqc aengx zorqv ga'naaiv daaih sorn jienv, caengx jienv bun ninh nyei jaang nyei mbungv haih yiem duqv horpc. Ih zanc ninh se gorngv mingh dorngx mbeu dorngx ndau wuov juiz fai jauv ba'laqc mv yuonh nor, zoux bun ninh gengh mun gengh kouv haic. Liuz aeqv, mbenc jienv nzunc hnyouv mingh maiv taux, mv baac hnamv jienv gorngv maaih norm hnoi jauv aengx gauh yuonh deix nor, zungv oix zuqc mingh taux mingh. Mv deix nyungc zeiv naaiv bun yie buatc taux gorngv mienh muoz-doic hnamv Tin-Hungh yiem hnyouv liuz aeqv, hinc cuotv yiem beih. Mv daan nzuih gorngv hnangv, yaac hinc cuotv daaih yiem beih. Yie mv zeiz gorngv yie mingh taux mienh muoz-doic nyei dorngx naaic, yie oix mbuo ndau wuov bun nyaanh yie fongc horc bun yie, yie tov mienh muoz-doic mv zeiz hnangv nor. Yie oix mbuo siou jienv mbuo nyei nyaanh daaih longc weic ceix jiu-baang, longc weic ndau wuov kuv fienx nyei gong. Yie mbuo jiex jauv nyei mienh, mv gunv yiem Meiv Guoqv yiem haaix mingh naaic, meih mbuo mv zuqc zorqv deix nyaanh daaih bun yie mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Dorh deix nyaanh daaih longc ceix Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo jiu-baang yiem ziex norm dorngx yaac maaih nyei. Yie mbuo jiex jauv nyei mienh naaiv, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo taux mbuo jiu-baang daaih mangc duqv taux mbuo nor, yie mbuo yaac a'hneiv buangv hnyouv haic aqv. Tov mienh muoz-doic gunv siou jienv meih mbuo nyei zinh nyaanh. Jiex daaih mbuo oix maaih laengz zingh Tin-Hungh weic jiex daaih nyei jauv. Tin-Hungh beu goux mbuo nyei maengc, Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh mbenc bun mbuo. Mbuo laengz zingh nyei hnyouv naaiv, laengz zingh Tin-Hungh weic jiex daaih nyei maengc. Liuz aengx weic ih zanc lungh ndorm jiez sin daaih maaih nyanc maaih hopv, mv zuqc ngorc jienv yiem, mv zuqc ndau wuov diev kouv jienv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih zanc nyei maengc. Aengx maaih laengz zingh Tin-Hungh weic wuov ndaangc hingv nyei maengc. Njang hnoi mbuo mv hiuv, hnangv hnoi mbuo mv hiuv, bieqc norm hnyangx mbuo mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh ganh mbenc bun mbuo. Hnangv naaic, ziepc buonc baeqv mbuo bun Tin-Hungh naaiv za'gengh gauh camv nor, biux mengh mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv, yaac aengx biux mengh mbuo buoqc zaangc nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mv maaih haaix nyungc bun meih aqv. Mv maaih haaix nyungc jaaix bun meih. Meih bun yie naaic jaaix jiex. Ziouv Yesu, meih nyei ndoqc Dorn, meih bun yie jaaix jiex nyei zingh nyeic, aeqv, yie haih zornc duqv deix baav nyei zinh nyaanh naaic, yie a'hneiv nyei fongc horc nzuonx bun meih. Ziepc buonc baeqv biux mengh mbuo Giduc mienh fongc horc nyei maengc. Maaih ziex nyungc mbuo jangx mv taux, yie jangx mv duqv yie gorngv nyei waac, tov jangx dongh ih zanc yie gorngv mv deix. Laai aac, hnangv naaic nor mbuo longc yietc norm ziangh hoc jiex deix mi'aqv nor, ndau wuov nyei, hnamv daaih mbuo gorngv duqv taux naaiv da'nyeic diuh nyaanh nyei leiz hnangv. Ndau wuov gorngv taux ziepc buonc baeqv nyei, liuz maaih buo diuh leiz bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih gorngv bun ninh dorng, gorngv bun ninh ziangx mingh. Nor juix deix ziangh hoc nzuonx bun meih oc. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux jiez gorn a'jang fin-saeng duqv gorngv deix gorngv taux Happy Valentine Day nyei jauv, gorngv taux hnamv orqc, mbuo hmuangv doic laanh hnamv laanh. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei ndaangc wuov fin-saeng duqv gorngv taux i dauh nyei nyungc zeiv, i doix nyei nyungc zeiv. Ok aac, hnangv nor, nangv jiex nyei dorng jaa nyei nyungc zeiv, dongh mv horpc zuqc zuotc orqc, mv benx zuotc nyei, mv horpc zuqc zuotc nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo dorng liuz jaa mbuo hnamv doic, ndaangc mbuo dorng jaa mbuo zuqc zaah liuz, gengh mbuo oix longc doic aeqv, mbuo cingx daaih dorng jaa zeiz nyei gorx kaeqv. Zeiz nyei lorqc, zeiz nyei. Dorng jaa se weic mbuo oix hnangv gorngv maaih cai-doix caux jienv ceix, hmuangv doic caux jienv ceix mbuo ganh nyei wuov jaa-dingh jaa-ndiev nor maah. Dorng liuz jaa maiv leiz aengx bun nqoi doic orqc. Dorng liuz jaa maiv leiz bun nqoi doic. Naaiv faqv 55 norm ziangh hoc hnangv, leih doic nyei, guangc doic nyei gengh orqc. Hnangv naaic nor mv benx nyungc zeiv mv longx dongh mbuo mv horpc zuqc zuotc oc. Jiu-baang doic orqc, mienh muoz dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih, mv baac mbuo horpc zuqc zuotc naaiv deix i hmuangv oc. Gorx kaeqv aac, dorng jaa duqv 35 hnyangx aqv. Dorng jaa ndaauv jiex orqc, yiem naaiv lungh ndiev. Gorx kaeqv aac, yie buatc ninh mbuo nyei waac-dau, i nyungc waac-dau oix haic orqc. Meih zuqc hoqc jienv gorngv oc laah. Meih heuc meih zuqc gorngv hiuv nor, daaih meih gorngv yes ndie, yes ndie, maiv waac gorngv loh. Mv zeiz no haah, yes ndie orqc. Hnamv haic nyei, hnamv haic nyei. Taan, mv baac da'yietv ninh gorngv taan, taan bun nyei za'eix se i nyungc nor oc. Da'yietv nyungc gorngv auv, auv nyei waac-dau mbuo gorngv, maiv dungx qiex jiez jienv faaux coux oc. Gorngv aqv, jangx longx oc. Orqc, hnangv naaiv nor mbuo maaih nyungc mbuo horpc zuqc gorngv orqc. I gox mbuo maaih, fin-saeng aac, za'gengh nyei i gox mv maaih gorngv mv nzaeng jaax nor mv maaih orqc hnamv daaih. I gox nyei jauv, i hmuangv nyei jauv. Se gorngv haaix doix mienh mv maaih nzaeng jaax nyei jauv nor, mv maaih zien hnamv yiem wuov norm hmuangv doic. Hnangv naaiv nor, mv baac wuov, nor fin-saeng gorngv hnangv naaiv nor wuov, maaih nzaeng nyei, doix-doix maaih nzaeng nyei, mbuo mv bieqc hnyouv maaih da'hauv nyei weic zuqc i nyungc fiem-fingx daaih buangh zuqc doic. Mv baac dongh mbuo maaih maiv bieqc hnyouv nyei ziangh hoc se maiv dungx qiex jiez jienv faaux coux oc. Orqc, hnangv naaiv nor zuqc baengh orn nyei faaux coux, baengh orn nyei njien-youh, baengh orn nyei bueix njormh. Orqc, faaux coux se benx duqv hitv kuonx nyei, mv baac gorngv qiex jiez jienv nor muonz nor bueix njormh kouv haic oc. Meih maaih jiex fai laah, faaux coux mingh bueix jienv ndau huin gu'kuotv bun doic wuov. Huin gu'kuotv bun doic zungv mv mangc doic oc. Yie la'bueiz yietc fungx coux, yie la'huin, huin hmien mingh bung, ka'mangc cin mv dungx hnangv naaic nor laah. Liuz, mv baac oix zuqc hnangv naaiv orqc, ninh nqox gorngv nor, gorqv-kaeqv hnangv naaiv fai? Yes dear, yes dear fai? Daaih zuqc hnangv nzunc bangv hnangv naaic nor, nor haih qiex suonc nyei. Hnangv gorngv nduov wuov, yie mbuo heuc die heuc maa lorqc, พ่อแม่ naaiv nungx janx waac. พ่อ daaih dangh naaiv haih qiex kuv muangx nyei laah. Daaih dangh naaiv haih qiex suonc nyei. พ่อช่วยนิดหน่อย พ่อ daaih tengx deix naaiv oc, daaih tengx deix naaiv. Dangh maaih donc deix naaiv mv nzunc qiex gauh seix jienv mi'aqv. Qiex seix jienv, qiex. Hnangv naaiv nor ninh gorngv, meih mv nungx zuov bun yie qiex jiez ndaangc maah! Bun yie qiex jiez ndaangc liuz cingx daaih cuotv qiex mbui aqv. Heuc mau nyei gaanv daaih aqv nor. Nor haih heuc nor zuqc gaanv daaih oc. Yes dear oc. Hnangv naaiv nor orqc, naaiv benx nyungc zeiv longx haic orqc. Yie lengc jeiv jiez gorn mbuo duqv gorngv taux Valentine nyei hnamv orqc. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv Valentine mbuo yaac oix zuqc hinc hnamv bun doic oc. Mv zeiz Valentine mv baac zanc-zanc oix zuqc hinc hnamv bun doic lorqc. Mv baac lengc jeiv nyei, maaih lengc jeiv nyei qangx, maaih lengc jeiv ziangh hoc mbuo yaac aengx zoux deix lengc jeiv nyei bun doic weic fin-saeng weic hnangv dinh hnamv, dinh gaam, dinh bun mbuo hmuangv doic horpc nyei fai longx nyei fai. Fin-saeng hnangv nor, hnangv nor Valentine oix zuqc dinh deix nyungc fai mbuo oix zuqc lorz qangx dinh deix hnamv bun mbuo hmuangv doic fai fin-saeng? Zeiz nyei, naaiv pou-tong ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo daaih hinc hnamv bun mbuo nyei cai-doix, mv baac mv norm qangx se benx lengc jeiv nyei mbuo aengx jaa deix hmei nzauv, mbuo aengx jaa deix ndo wuov gaam nyei mueiz, gaam nyei dorngh, gorngv mbuo nyei lai-hnaangx jiex daaih wuov nzauv zaamv deix nor, se dongh mv hnoi dongh mv muonz naaiv mbuo an ndo wuov nzauv bun ninh horpc mingh. Eix leiz se zoux nyungc baav ndo wuov lengc jeiv deix bun mbuo nyei cai-doix duqv hiuv gorngv, o, naaiv yie nyei auv fai yie nyei nqox gengh hnamv yie. Dongh wuov mbuo jomc zinh jomc nyaanh nyei dorngx nor, mbuo yaac mv zuqc ndortv zinh nyaanh maaiz ga'naaiv jaaix-jaaix nyei, yaac mv zuqc maaiz siang-phone fai maaiz siang-điện thoại bun. Mv baac dongh wuov mbuo haih hinc gong-bou fai benx dorngh biouv fai benx biangh fai benx lengc jeiv nyei lai-hnaangx hnangv maaih dauh baav mbuo liouc zouv lai-hnaangx kuv naaiv, lengc jeiv nyei mingh zouv donx kuv kuv nyei bun mbuo nyei auv-jueiv nyanc fai dorh ninh mbuo mingh hnaangx poux, dongh wuov ninh mbuo eix duqv zuqc nyanc nyei haaix nyungc ga'naaiv oc, yiem norm dorngx wuov benx lengc jeiv nyei hnoi, lengc jeiv nyei qangx nor maah. Ndorm zinh nziouv hmuangx hnamv nyei mv baac mv nzunc naaiv hinc nyei jauv aengx gauh maaih mueiz dongh ndorm zinh nziouv hmuangx wuov nyungc. Gatv deix mingh lorz norm hnaangx poux kuv nyei, liuz dorh jienv พี่หมี oc, dorh jienv nyaam mingh aqv oc. Ndetv daaih oc. Mv maaih aengx mv maaih fu'jueiv nyauv naaiv oc, gatv deix mingh ndetv daaih oc, njormh hnoi aac, njormh hnoi hmuangx aac. Nyei sieqv dorn naaic, dorh ninh mingh nyanc hnaangx ga'nyiec naaiv, ninh mv oix mingh laah. Mbuo ganh zuqc hnangv gorngv maaiz, mbuo ganh zoux deix yaac maaiz deix deix daaih nor, cuotv ndau gaengh ka'ndau nyanc ndau nqa'haav maengx biauv naaiv. Hnangv naaic nor, nduov deix gorngv hnangv mbuo janx waac gorngv กินข้าวนอกบ้าน nor, cuotv ga'nyiec biauv nyanc hnaangx daaih gaux. Laah, zien-zien nor ndau wuov, bun fin-saeng dangh mbenc, fin-saeng mbenc dien maaih gorngv nangv nangv nyei, hnamv taux weic zuqc วันวาเลนไทน์ naaiv benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc naaiv ganh gamh nziex haic. Liuz nor hnangv nor bun fin-saeng mbuox dien domh mienh, domh mienh dongh ninh mbuo yie hnamv daaih maaih camv dauh yiem naaiv nyei, dongh ninh mbuo sieqv dorn houh saeng, ninh mbuo fu'jueiv benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc. Liuz nor, mv deix mv norm hnoi naaiv za'gengh benx hnangv gorngv haih nduov zuqc ninh mbuo, haih ndorpc njiec fai haih zoux dorngc za'gengh seix nyei. Liuz nor hnangv nor donv deix mbuo nyei domh mienh, mbuo oix zuqc mangc. Laah, jiex daaih wuov yie mv baac mangc taux mv norm hnoi nor yie mangc nyei dorn oc, yie laaix za'eix caux ninh mingh nziaauc fai caux ninh zoux haaix nyungc fai nor zuqc lorz deix jauv maaih ninh maaih za'eix caux ninh. Liuz nor yietv jiex liuz norm hnoi, ninh caux ninh haaix jaax doic gorngv nyei lorqc, ninh caux ninh haaix jaax doic gorngv waac mv baac se gorngv gorngv, gorngv waac fai mingh buangh doic nyungc. Se gorngv mingh buangh doic haih gengh gamh nziex. Hnangv naaiv dangh mbuox fin-saeng tov mbenc dien nqa'haav tengx tipv mv dien deix dorngx. Laah, meih mv baac hnamv daaih meih i dauh nor se aengx faix dien mv gaengh ndongc haaix hlo, aengx dih hnyangx fai aengx dih nyei hnyangx nor meih oix zuqc mbungh longx. Mv deix ziex hnoi. Hnamv daaih dangh bun fin-saeng mbenc deix bun mbuo domh mienh oix zuqc faix fim deix bungx zingh mangc deix mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei njaaux mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv orqc, goux longx ganh hnangv naaiv nor orqc. Dangh hnamv daaih fin-saeng oix mbenc jienv oix gorngv deix dien naaiv deix jauv, dengx jeiv mbuo naaiv deix jauv dongh benx zuiz nyei jauv dongh mbuo simv nqoi leih gou orqc hnangv naaiv nor. Nor ga'kengv nor mbuo aengx nzuonx daaih aengx gorngv deix dien dongh wuov orqc, laengz zingh fin-saeng dongh duqv gorngv taux mbuo zinh nyaanh nyei jauv wuov orqc. Biaa diuh zinh nyaanh nyei leiz gengh maaih eix leiz nyei orqc, gengh maaih eix leiz longx haic. Liuz aqv, dongh wuov fin-saeng zorqv daaih benx triangle nor fai faam-bung, faam-gorqv, faam-gorqv nor orqc. Mbuo nyei zinh nyaanh mbuo oix zuqc maaih hnangv jangx gorngv maaih yietc nyeic nyei orqc. Oix zuqc maaih zornc bieqc nyei, maaih longc cuotv yaac maaih siou nyei orqc, maaih yietv maaih nyeic nyei, oix zuqc longc hnangv jangx gorngv balance nyei, oix zuqc maaih doix-dangc nyei wuov nyungc. Orqc, naaiv yaac benx yietc nyungc longx haic. Mienh muoz mbuo, zinh nyaanh mbuo lorz kouv nyei, mbuo yaac oix zuqc longc nyei orqc. Hnangv naaiv nor longc nyei mbuo oix zuqc siou nyei, liuz mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc aengx maaih mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei gong ziouc jienv liuz. Lengc jeiv nyei ih muonz oix mbuo maaih biaa diuh, biaa diuh leiz, mv baac ih muonz mbuo juangc jienv hoqc i diuh leiz, zinh nyaanh Ziouv nyei leiz. Ga'kengv gengh muangx liuz gengh maaih eix leiz longx haic orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo maiv dungx la'kuqv gorngv haaix dauh gauh hlo jiex zinh nyaanh, haaix dauh gauh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex zinh nyaanh, se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gunv bun mbuo orqc bungx hnyouv mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv wuov yiem Ti^mo^tai da'yietv zaang da'luoqc yiemc, se gorngv yie jangx dorngc fai da'luoqc zaang da'luoqc yiemc, maiv jangx dorngc. Se gorngv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo maaih 10 mbaatv, mbuo buangv hnyouv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac funx gorngv naaiv mbuo benx butv-zoih mienh orqc. Fai mbuo maaih 100 fai mbuo maaih 1000, mbuo buangv hnyouv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix fuqv, Tin-Hungh yaac funx mbuo gorngv mbuo benx butv-zoih mienh gaux aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo mv zeiz gorngv mangc gorngv, o, meih maaih nyaanh camv haic fai, fai meih maaih banh zeic lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh camv haic fai. Mv zeiz hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh mangc meih nyei maengc, mangc meih hnyouv, dongh meih maaih buangv hnyouv dongh meih maaih nyei fai? Dongh meih maaih nyei nza'hmien buonc dongh meih lorz duqv meih laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Mv gunv zoqc fai camv. Liuz meih yaac laengz zingh Tin-Hungh weic dongh meih duqv daaih nyei naaic, zieqv duqv gorngv, o, mv gunv 10 mbaatv naaiv Tin-Hungh nyei qaqv bun yie duqv daaih, yie lorz daaih, yie lorz duqv nyei, naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Oix zuqc zieqv duqv haaix dauh benx zeix lungh zeix ndau nyei wuov dauh Ziouv, zeix lungh zeix ndau nyei maanc muotc nyei wuov dauh orqc. Hnangv naaiv mbuo zuqc zieqv duqv taux gorngv naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aqv, dongh mbuo sienx dauh. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc, naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se horpc zuqc dongh mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc taaih, oix zuqc, hnangv jangx gorngv tongx nimc, oix zuqc bun longc jienv jiex nyei orqc. Za'gengh laaih ndau wuov fin-saeng gorngv naaiv yie fiev jienv naaiv lorqc, se fin-saeng njaaux yie fiev jienv naaiv yie gorngv, fin-saeng gorngv, nyaanh naaic mv zeiz Ziouv, mv zeiz Tin-Hungh. Hnangv gorngv เงินไม่ใช่พระเจ้า, hnangv gorngv nyaanh mv zeiz hungh. Yie buatc fin-saeng gorngv naaiv za'gengh zien haic. Nyaanh naaiv, ndau wuov hnangv gorngv Tin-Hungh bun daaih mbuo maaih hnangv gorngv mbienc duqv longc lo haaix. Ziouv se ndau wuov nyaanh nyei Ziouv se zien-zien se Tin-Hungh. Mv zeiz, Ziouv nyaanh mv zeiz benx Tin-Hungh nor maah. Hnangv gorngv mbuo butv baengc fai baac haaix nyungc la'haaix, fin-saeng gorngv nyungc zeiv ni wuov dauh butv zoih maiv nyaanh camv gorngv mv baac butv baengc daaih, butv norm hieh baengc daaih nor mv haih tengx. Naaiv fin-saeng gorngv yie za'gengh haih bieqc hnyouv haic weic zuqc nyei m'sieqv dorn butv zuqc norm hieh baengc orqc. Liuz naaiv yie mbuo butv mingh ndiev ndie-sai biauv naaic, yie mbuo za'gengh buatc butv norm hieh baengc nyei mienh naaic camv gorx laah. Norm domh ndie-sai biauv naaic, norm dorngx naaic nzengc nor, kungx zorc norm hieh baengc nyei ndau wuov ndie-sai hnangv. Norm yie zungv mangc aqv laah, yie gorngv, norm ndie-sai mienh naaic za'gengh zorqv nyaanh bun taux ndie-sai nyei mienh naaic, dongh ninh butv norm baengc naaic, ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo zinh nyaanh mbu'ziex zong ninh mbuo yaac daaih horv jienv mingh nzengc bun ndie-sai. Ndie-sai za'gengh duqv deix nyaanh camv gorx, gomv ninh mbuo biauv longx gorx, zoux ndie-sai biauv longx gorx, maaiz jaa-sic longx gorx, mv baac zorc norm baengc daaih zorc maiv longx lorqc. Mv baac se ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyaanh naaic se mv zeiz aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo bangc deix ninh mbuo nyaanh aqv. Ninh mbuo horpc zuqc bangc ndie-sai naaic, ninh mbuo maaih nyaanh, ninh mbuo za'gengh horpc jienv camv gorx, bun camv gorx lorqc. Naaiv laah norm baav dorngx nor, ninh mbuo norm baav dorngx ninh mbuo dongh butv deix baengc nyei mienh naaic, ninh mbuo butv zoih camv naaic, ninh mbuo bun nyaanh naaic, ninh mbuo fiev jienv huaav, ninh mbuo mbuox naaic fiev jienv. Mbuo Janx-Taiv nyaanh naaic, maiv hnangv daaih ninh mbuo bun mbu'ziex ziux, yietc dauh yietc dauh naaic. Dauh baav bun 100 ziux, dauh baav bun 1000 ziux. Ninh mbuo mbuox fiev jienv huaav hlo gorx, mv dauh bun 100 ziux oc, mv dauh bun 50 ziux, mv dauh bun 1000 ziux. Janx-Taiv nyaanh naaic, o, yie buatc za'gengh ninh mbuo fiev mbuox bun jienv naaic. Weic haaix diuc? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo lorz zinh nyaanh nyei ziangh hoc lorz kouv gorx, lorz gorx nqa'haav butv baengc daaih, baengc aqv, torh ninh mbuo baengc aqv. Ninh mbuo maiv haih jiex deix nyaanh naaiv tengx ninh mbuo, ndie-sai tengx ninh mbuo hnangv naaiv, ninh mbuo hnamv tong norm dorngx nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyaanh se bungx njiec naaiv, bun njiec naaiv, bun ndie-sai haih maaih jaa-sic, maaih biauv, maaih hnyouv longx la'haaix zorc mienh. Mv baac zien-zien ninh mbuo buatc nyaanh naaic za'gengh haih tengx mienh butv naaiv hieh baengc. Yie mbuo i hmuangv buangh jiex daaih nor za'gengh buatc hnangv naaic nor, haiz liemh zeih haiz hnyouv mbuo waaic nzengc aqv, hnyouv liouh nzengc. Nyaanh naaic maaih jienv ndau mv baac mv hiuv duqv gorngv haih mingh maaiz haaix nyungc duqv daaih haih zorc duqv norm baengc cuotv. Se gorngv haaix dauh gorngv haih maaih norm, maaiz duqv norm ndie daaih haih zorc duqv norm baengc nor, yie hnamv daaih mbu'ziex ziux mienh horpc jienv nyaanh mingh lorz lorqc, lorz jienv nyaanh maaiz norm ndie. Mv baac maaih deix janx naaic ninh mbuo za'gengh guai oc, ninh mbuo gorngv norm baengc, norm ndie haih tengx, norm ndie haih tengx, norm ndie haih tengx nduov mienh camv haic. Yie mbuo buov ziangh hoc naaic, ndau internet nyei jauv naaic yie bieqc mangc camv gorx, ndau YouTube nyei jauv mangc camv gorx, hnangv nor haih zorc, haaix nyungc ndie haih zorc, haaix nyungc miev daaih lorz nzengc aqv. Mv daan yie ganh lorz, ndau wuov nyei janx-die, nyei janx-maa, janx-doic, janx-nyaam mbuo, janx-muoc mbuo yaac daaih tengx jienv fungx daaih camv douz, gorngv nyungc ndie nyanc duqv, nyungc ndie fungx, youz ndiev, ndau baqv bung nyei fungx daaih, dangh bung nyei fungx daaih, fungx daaih taux ndau biauv daaih ndie miev buangv biauv nzengc aqv. Haiz zoux gorx haiz kouv nyei oc. Naaiv se baengc nyei jauv maiv haih tengx duqv mbuo. Butv baengc nor, m'zing nyaanh za'gengh maiv haih tengx nyei. Za'gengh maaih Tin-Hungh hnangv yie mbuo za'gengh daux gaux, ninh tov mienh muoz tengx jienv daux gaux, ziex dauh yaac tengx daux gaux. Naaiv za'gengh buatc Tin-Hungh za'gengh tengx nyei m'sieqv dorn, zanc buatc ninh za'gengh henv. Ninh za'gengh henv, henv ziex nyungc laah. Sin yaac henv, baengc yaac henv nyei zanc naaiv. Hnyouv yaac longx orqc. Gorngv waac yaac, wuov gorngv Pin Miz orqc, wuov gorqv-kaeqv nyei, gorqv-kaeqv nyaam orqc, gengh orqc, yaac hnyouv longx, yaac gorngv waac camv orqc, yaac gengh orqc, maaih yaac hnamv Tin-Hungh aqv, benx yietc dauh longx haic nyei la'saengx mbungv orqc, gorqv-kaeqv gengh laengz zingh Tin-Hungh. Liuz gorqv-kaeqv hnangv naaiv, zeiz nyei, mienh muoz, yie mbuo mv zeiz gorngv zinh nyaanh mv longc jienv dongh mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc, oix zuqc hopv longc jienv nyei lorqc. Mv baac mv zeiz gauh longc jienv jiex wuov nyungc orqc. Gauh longc jienv jiex se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv Yo^han, Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc orqc. Gauh longc jienv jiex se mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei jauv ndaangc, lorz Tin-Hungh ndaangc. Tin-Hungh gauh longc jienv jiex yiem mbuo maengc liuz, dongh mbuo qiemx zuqc wuov deix, Tin-Hungh yaac oix jaa tipv bun nyei wuov nyungc orqc. Hnangv naaic nor, naaiv se norm zinh nyaanh nyei, zinh nyaanh Ziouv nyei leiz gengh maaih eix leiz longx haic orqc. Ninh gengh horpc haic, horpc zuqc mbuo mienh muoz oix zuqc hnangv naaiv oc. Mienh muoz hoqc liuz dorh mingh jangx jienv orqc, oix zuqc laengz zingh zinh nyaanh nyei Ziouv se mbuo nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc bungx laangc zien zinh nyaanh nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz aengx taux da'nyeic kang orqc, da'nyeic diuh leiz se ziepc buonc baeqv nyei leiz orqc, fih hnangv nyei, mv dungx la'kuqv oc mienh muoz naaiv orqc, 100 gouv se 90 mbuo nyei orqc, 90 mbuo nyei oc. 10 buonc se Tin-Hungh nyei orqc, benx Tin-Hungh nyei. Nor mbuo mv dungx la'kuqv orqc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei buonc gong, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei dengv Tin-Hungh nyei gong orqc. Mbuo Tin-Hungh ganh laengz ziangx ngaengc waac se gorngv mbuo gaamv duqv bungx hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv bun mbuo orqc. Hnangv jangx fin-saeng gorngv, zeiz lorqc, mv zeiz gorngv, o, mv zoux ziouc ndortv deic nyuoqc aqv, mv zeiz hnangv naaic lorqc. Mv baac Tin-Hungh oix mangc gaax mbuo, mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo hnamv ninh fai, mbuo muangx ninh waac fai, mbuo yaac bungx hnyouv ninh fai orqc. Naaiv se benx gauh longc jienv jiex gorqv-kaeqv aqv. Zeiz nyei laah, ndau wuov gorngv 10 gouv, yietc gouv fai 10 gouv naaiv, 100 gouv naaiv, maaih daaih fin-saeng naaiv yie haiz ninh gorngv zien haic laah. Maaih daaih fin-saeng ninh gorngv, mv nyungc 10 gouv yietc gouv naaic nor benx seix hnyouv nyei sic fai seix sienx fim nyei jauv. Mbuo sienx fim naaic mbuo mangc maiv buatc, hnamv Tin-Hungh naaic mbuo mangc maiv buatc. Naaiv mv baac 10 gouv yietc gouv benx yietc nyungc dongh haih hinc cuotv. Ninh gorngv daaih fin-saeng ninh gorngv buo nyungc lorqc, buo nyungc. Se gorngv meih maaih sienx fim nyei fai, meih hnamv Tin-Hungh nyei fai, meih gengh benx zien Giduc nyei fai, naaiv maaih buo nyungc seix. Da'yietv nyungc se dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, dongh mbuo mangc duqv buatc da'yietv nyungc nor se meih oix zuqc mingh zoux leiz-baaix. Norm-norm leiz-baaix hnoi meih mv haih zoux hnyouv gong, meih kungx mingh lorz Ziouv yie zoux leiz-baaix. Da'nyeic nyungc nor se dongh wuov doqc Ging-Sou. Meih doqc Ging-Sou ndongc haaix camv, hnoi-hnoi meih oix zuqc doqc Ging-Sou, meih maaih mangc Ging-Sou nyei fai? Naaiv se benx yietc nyungc zaah meih. Da'faam nyungc nor se 10 gouv yietc gouv meih bun Tin-Hungh nyei fai? Mv deix buo nyungc naaiv za'gengh seix mbuo gorngv meih za'gengh hnamv Tin-Hungh fai, meih za'gengh maaih sienx fim fai. Se gorngv mv deix buo nyungc mbuo bungx ndortv nor, mbuo gorngv nzueic baengx gorngv hnamv Tin-Hungh, hnyouv gorngv maaih sienx fim, mv baac zien nyei fai nyungc. Mv deix buo nyungc, mv deix buo nyungc nor za'gengh benx hnangv gorngv seix, hnangv gorngv zaah mangc, mv zeiz seix mangc, za'gengh zaah mangc gorngv mbuo za'gengh maaih fai. Naaiv 10 gouv yietc gouv benx naaic. Laah ndau wuov yie buatc fin-saeng gorngv taux ndau wuov Janx-Zei mienh fongc horc nyei jauv. O, laah mbuo mingh jiex orqc, mbuo mingh jiex Janx-Zei deic-bung. Za'gengh mbuo mienh naaic, Janx-Zei bung naaic za'gengh hnangv fin-saeng gorngv nor, ninh mbuo zinh nyaanh naaic dongh ninh mbuo yietc hnangv gorngv buatc ninh mbuo daaih yietc maiv nyaanh camv, mv baac siou jienv kuaaiv zeiv naaic siou jienv, o, hnamv haic. Mv baac yietv taux ziangh hoc nor, ndau wuov buatc mbuo nor, ninh mbuo mbuoqc naaic daaih maaih naaic nduqc kuaaiv zeiv hnangv nyungc, zorqv daaih cunv meih aqv. Zoux bun mbuo hnyouv daaih liouh liouh nyei, buatc ninh mbuo lomh mbuoqc daaih yaac hnangv gorngv lomh mbuoqc cuotv daaih maaih yietc zamh nor se baeng kuaaiv bun mbuo nor se mv benx haaix nyungc lorqc. Zorqv nziex daaih buatc daaih maaih naaic nduqc kuaaiv zorqv cuotv liuz nor bun jienv ninh mbuo mbuoqc daaih hnangv nor zorqv daaih zorqv buoz zaux daaih yietv naaiv jienv nyauc nyauc nyei zuotv jienv ndorqc. Naaic nzengc nyei aqv, naaic zungv zorqv nzengc aqv naaic. Mbuo haiz zoux bun haiz hnyouv ga'sie haiz liouh liouh nyei daaih, mv zipv yaac zeiz hnangv nor, zipv yaac zeiz hnangv nor. Nzunc baav ninh mbuo zipv daaih mbuo zungv mv haih duqv dorh cuotv ninh mbuo laangz aqv. Mbuo gengh mv haih dorh nyaanh cuotv ninh mbuo laangz aqv. Naaiv zuqc cunv ninh mbuo fin-saeng, zuqc cunv ninh mbuo fin-saeng. Ninh mbuo fin-saeng mangc gaax nqa'haav meih, ninh mbuo mv zipv nzuonx aqv. Mbuo fin-saeng gorngv, meih hnangv nor daav za'eix dorh nzuonx bun ninh mbuo duqv. Zinh nzunc daaih zuqc hnangv naaiv nor zoux. Liuz nor laaic yie duqv yiemc lui nor ndau wuov nyei, se ndau nyei lui-houx dorngx wuov caux ndiux jienv wuov. Maaih daaih aqv gux nor, yie mv haih la'kuqv lorqc, yie hnangv haaix zanc nzuonx, yie daaih zuqc dorh jienv deix lui nzuonx beiv, mv baac se dorh daaih taux nor duqv mangc duqv zuqv deix oc. Dauh gox laah ndau wuov, aqv gux yie mbuo zoux leiz-baaix hnoi nor buangh ninh nyei lorqc. Zoux leiz-baaix nor se nqa'haav benx leiz-baaix yietv nor yie nzuonx nor, yietv nzuonx naaic jauv yiem ninh nyei biauv-hlen aqv, ninh zuov jienv haaix jauv-hlen, zuov jienv haaix jauv. Ninh daaih taux naaiv daaih ninh gorngv, o, fin-saeng dingh dangh dingh dangh, mv zuqc gaengh mingh fin-saeng. Yie naaic jienv ninh nziex daaih ninh hopv norm ga'naaiv gaengh deix lai bun mbuo ndaamv-jaav nyanc fai. Ninh tiux bieqc biauv mingh, ninh zorqv ninh nyei dorn nyei siang-lui aqv. Ninh dorn nyei siang-lui lorqc, kouv loc daaih duqv daaih congx ziangx liuz aav dangh jiex hnyangx zuqv mbuo lorqc. Ninh daaih za'naaic hopv jienv ninh dorn nyei siang-lui daaih cunv yie. O, yie haiz ga'sie haiz hnyouv mbongc mbongc nyei. Yie m'camv mangc fin-saeng daaih fungx yie daaih naaic hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Se mv haih hnangv nor zoux. Se zuqc zorqv jienv deix lui daaih lorqc se cunv deix nyaanh bun fin-saeng fungx nzuonx bun ninh mbuo. Mbuo ganh haiz zipv nzengc ninh mbuo nyei lorqc. Naaiv za'gengh buatc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo norm hoc naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv mbuo, ninh mbuo mv zeiz gorngv bun mbuo, bun fin-saeng. Yiem ninh mbuo hnyouv ndo ndo naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mienh, bun Ziouv Yesu nyei bou, la'haaix naaic ninh bun se zipv nzuonx. Laanh maaih duqv zipv jiex mv deix jauv maaih haaix nor buangh jiex nyei fai? Naaiv se bun wuov janx-zei mienh, Giduc mienh duqv zipv njang-laangc lorqc. Zeiz nyei, zeiz nyei hnangv a'jang gorngv wuov fin-saeng gorngv nor, jiex daaih gengh buatc taux hnamv Tin-Hungh nyei jauv orqc, yiem Việt Nam nyei jiu-baang doic gengh orqc maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh gengh camv haic. Liuz yaac aengx hnamv laanh hnamv laanh orqc, hnamv jiu-baang doic, hnamv fin-saeng, taaih fin-saeng, yaac gengh maaih nyungc zeiv longx haic. Hnangv naaic nor Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv ni, cingx daaih ceix fuqv bun Việt Nam deic-bung, cingx daaih maaih sienx Yesu nyei mienh camv jiex, cingx daaih jiu-baang hlo jiex yiem naaic Janx-Zei Guoqv orqc, yiem naaic Việt Nam deic-bung. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo da'yietv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, orqc, hnamv Tin-Hungh nyei gong-mienh, taaih Tin-Hungh nyei gong-mienh. Ninh mbuo za'gengh hnamv, za'gengh taaih orqc. Hnangv naaic nor, liuz ninh mbuo yaac maaih nyungc zeiv longx haic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv Janx-Zei Guoqv camv haic. Hnangv naaic nor yaac fih hnangv nyei, mv gunv ih zanc orqc wuov maaih hnamv nyei jauv tuix njiec fai maaih camv nyei lorqc, za'gengh hnamv Tin-Hungh camv nyei, mv baac maaih mienh camv nyei dongh ninh mbuo aengx tuix mingh yaac maaih nyei, weic zuqc baamh gen nyei jauv ziex nyungc baeng zuqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh yietc tengx jienv dorh jienv orqc bun mbuo haih borngz duqv hingh oc. Ziouv Tin-Hungh gengh longc jienv jiex, mv dongh la'kuqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv dongh la'kuqv daauh dangh nyei hnamv, dongh mbuo duqv hnamv duqv buatc Tin-Hungh wuov. Liuz laengz jienv nyei yiem ih muonz mbuo yaac laengz zingh orqc fin-saeng, dongh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo juangc jienv aeqv, mangc taux naaiv biaa diuh leiz gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Ih muonz mbuo duqv i diuh leiz hnangv. Liuz hnangv naaiv nor fin-saeng setv mueiz mangc gaax, fin-saeng oix maaih deix haaix nyungc oix aengx jaa tipv deix gorngv taux naaiv zinh nyaanh nyei jauv fai a'jang gorqv-kaeqv aengx gorngv tov fin-saeng aengx taan diqv dien fai jaa diqv dien waac gorngv taux wuov zoux die zoux maa nyei mienh oix zuqc goux mangc ninh mbuo nyei fu'jueiv, goux mangc sieqv yiem naaiv deix caamx, weic zuqc maaih mienh camv nyei dongh ninh mbuo longc naaiv deix caamx zoux dorngc zoux ndortv njiec zuiz nyei jauv oc. Nor tov fin-saeng taan diqv dien aengx orn hnyouv oc. Wuov nyei, hnyouv mbuo jangx taux mv norm jangx weic zuqc baamh mienh daaih guenx zoux zuiz, baamh mienh daaih liouc yiem zuiz nyei jauv. Liuz nor ninh mbuo lorz qangx, Saadaan yaac lorz qangx, mienv yaac lorz qangx, mbuo baamh mienh yaac wuov lorz qangx. Yiem naaiv hnamv nyei hnoi, za'gengh aqc nyei gorngv mbuo mv faix fim. Maaih deix mienh gauh camv zuqc nduov se sieqv, nzueic nyei sieqv, lunx nyei sieqv, zuqc mienh ndo wuov hinc hnamv dorh hnamv daaih bun ninh mbuo liuz aeqv, mbenc dorngx dauh mingh, mingh yiem nyanc hopv nyei dorngx, lengh nyei fai nzueic nyei jaaix nyei dorngx. Maaih deix mv hiuv duqv ninh mbuo zorqv ndie an jienv wuov wuom, ninh mbuo mbenc wuom-gaam daaih bun mbuo hopv, ndo wuov maaih ndie an jienv naaic, hopv liuz nor mbuo za'naaic ndo wuov nyei mv nzang. Hopv liuz mv nzang, ndo wuov nyei zuqc mienh caa mbuo, yaac maaih camv, za'gengh camv haic ndo wuov nyei yiem mv norm qangx. Maaih deix hopv diuv nquin, nquin mingh mbuo yaac mv jangx mbuo nyei buonv-sin, mv gunv, mbuo mv haih gunv mbuo, mbuo yaac mv haih borngz, liuz aeqv zuqc mienh caa mbuo yaac maaih. Nor domh mienh oix zuqc ging hnyouv nyei, domh mienh ganh ging hnyouv camv nyei, lengc jeiv nyei, njaaux mbuo nyei dorn. Da'yietv njaaux mbuo nyei dorn, taaih m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo dauh dauh dorn fai m'jangc dorn fai m'sieqv dorn dongh mbuo haiz jienv yie naaiv, ndo wuov se gorngv mbuo benx houh saeng fai mbuo benx maaih ndo wuov dorn nyei mienh, njaaux mbuo nyei dorn, taaih m'sieqv dorn. Dauh dauh m'sieqv dorn nyei sin nzueic naaic Tin-Hungh zeix daaih. Dauh dauh m'sieqv dorn maaih ndo wuov nzueic nyei fangx zeiv, yuoqc fei fangx naaic benx Tin-Hungh nyei buoz dauh, laengz zingh Tin-Hungh, mv dungx mingh maaih hanc. Se gorngv mbuo yietv maaih hanc mienh nyei hnyouv nor, haih dorh mbuo mingh zoux dorngc sic. Liuz aeqv, njaaux mbuo nyei dorn, taaih ginx m'sieqv dorn. Se gorngv meih taaih wuov dauh m'sieqv dorn nor, meih mv la'guaih lorz qangx bueix ninh, meih mv la'guaih lorz ziex nyungc za'eix daaih, daav za'eix daaih haih noic duqv bueix ninh. Mv baac duqv ninh benx auv liuz, wuov nzunc naaiv ndo wuov bueix doic nyei jauv cingx daaih ndo wuov mv dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Liuz aeqv, njaaux mbuo nyei sieqv oix zuqc guai, njaaux mbuo nyei sieqv oix zuqc mbungh m'jangc dorn. M'jangc dorn ndau wuov nyei m'zing siepv buoz-zaux liouc, m'zing siepv buoz-zaux liouc. Hnangv naaic nor, oix zuqc njaaux mbuo nyei sieqv gorngv mbuo oix yietc nyungc Meiv-Guoqv nyei waac heuc ndau wuov personal rights, se mbuo gorqv-zeic maaih nyei leiz. Dauh dauh Tin-Hungh bun mbuo maaih gorqv-zeic nyei leiz. Yietc nyungc gorqv-zeic jienv haic nyei leiz se mbuo nyei sin. Mbuo mv dungx la'guaih koi qangx bun yietc dauh m'jangc dorn daaih nitv mbuo ba'laqc fatv jiex ndaangc dongh wuov horpc zuqc wuov, ndau wuov nyei yietc nyungc zoux bun ndau gu'nyuoz hnyouv njopc douz nyei jauv se da'yietv yiem waac. Se gorngv m'jangc dorn haih gorngv waac gaam nyei, haih yuoqc, haih gorngv duqv orn hnyouv nyei waac, longx nyei waac, ceng nyei waac, taaih nyei waac nor, aav dangh ninh duqv mbuo nyei sieqv nyei hnyouv mi'aqv. Da'nyeic daaih ninh nyei buoz, ninh nyei m'jangc dorn nyei buoz haih hluo taux mbuo nyei sieqv nyei buoz. Jiez gorn yietv nanv, sin yietv ndau wuov nziangc doic liuz dienx meih jiez gorn bieqc yie, yie jiez gorn bieqc meih, aav dangh ndau wuov nyei, ndau wuov sin jorm jienv mingh liuz aeqv, haih maaih nitv doic nyei jauv fatv jienv, fatv jienv daaih liuz, ninh mbuo haih zoux dorngc wuov norm ziangh hoc aqv. Hnangv naaic dauh dauh sieqv oix zuqc goux longx mbuo maaih mbuo ganh ziqc jeiv nyei leiz, mbuo nyei personal rights. Mbuo zuqc goux longx mbuo norm sin, mv maaih ganh dauh haih hluo mbuo nyei sin, mv maaih ganh dauh la'guaih haih ndau wuov caux mbuo bueix cuotv liuz benx mbuo nyei nqox. Hnangv naaic dauh dauh sieqv yaac oix zuqc mv dungx zoux hungh hec haic. Maaih deix m'sieqv dorn zoux duqv ba'laqc hungh hec haic bun m'jangc dorn nor, ninh mbuo bangc naaiv daaih ndau wuov nyei, bangc norm qangx ninh mbuo duqv saaix daaih ninh mbuo haih ndau wuov pienx mbuo, haih nduov mbuo, haih bun mbuo caux ninh mbuo zoux waaic sic hnangv naaic. Benx maa nyei mienh oix zuqc njaaux mbuo nyei sieqv guai ndau simv ndau wuov mbungh taux mv deix sic. Njaaux mbuo nyei dorn oix zuqc taaih m'sieqv dorn, dauh dauh sieqv nzueic nyei naaic Tin-Hungh nyei buo dauh Tin-Hungh zeix daaih. Mv dungx hnamv lorz qangx mingh hanc ninh mbuo, mv baac hnangv haaix nor haih maaih yietv maaih nyeic nyei, haih duqv mbenc ninh mbuo benx mbuo nyei auv liuz, dorng jienv jaa cingx daaih haih maaih bueix doic nyei jauv. Nyungc-nyungc oix zuqc jiez gorn yiem hmuangv doic. Domh mienh diex maac njaaux ganh nyei fu'jueiv fingx guai daaih nor, mbuo haih simv duqv mv deix sic. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo fin-saeng duqv bun nyungc zeiv longx haic liuz lengc jeiv oc. Mbuo zuqc zoux die zoux maa mienh oc, oix zuqc mbuox mbuo nyei fu'jueiv mv dungx la'kuqv oc. Liuz aeqv, oix zuqc lengc jeiv mbuo ganh zuqc bungx zingh mangc goux yiem naaiv deix caamx oc, yiem zanc-zanc yiem mbuo nyei sieqv mbuo nyei dorn, oix zuqc njaaux ninh mbuo oc, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo gamh nziex, zuqc haaix nor simv nqoi zuiz. Liuz a'jang lengc jeiv nyei gorngv taux ga'kaeqv, a'jang gorngv taux gorngv wuov mbuo buatc nyungc zeiv yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz jiu-baang doic hnamv haic Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. Mv zeiz Janx-Zei Guoqv hnangv oc. Yiem Taiv deic fai yiem Laauv deic fai yiem Meiv Guoqv, yiem norm-norm guoqv lorqc, maaih fih hnangv nyei yaac maaih nyei lorqc. Maaih naaiv deix jiu-baang doic dongh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh wuov deix, gengh maaih oc, hnamv Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac taaih Tin-Hungh nyei gong-mienh oc, yaac maaih nyei oc. Ziex norm dorngx, ziex norm guoqv liuz lengc jeiv nyei yie, yiem mv gunv yiem haaix oc, yiem Taiv deic, yiem Meiv Janv fai mingh taux norm dorngx yaac buatc mienh dongh gengh hnamv Tin-Hungh wuov deix yaac maaih oc. Mv gunv yiem Taiv deic, yiem Meiv Janv, yiem norm-norm dorngx oc, daaih taux naaiv mungv naan yaac fih hnangv nyei buatc mungv naan nyei jiu-baang doic yaac gengh hnamv haic Tin-Hungh oc, yaac hnamv haic mbuo dongh Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh nyei bou oc. Caux jienv Laauv deic yaac fih hnangv nyei oc, Meiv Guoqv norm-norm dorngx norm-norm guoqv oc, maaih naaiv deix mienh hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Naaiv gorngv taux hnangv naaiv yie duqv haiz jangx gau mbuo haiz ndau wuov oix mingh nziaauc mienh muoz, gengh haiz oix mingh nziaauc mienh muoz haic, yiem Taiv deic, yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv, yiem Laauv Guoqv haiz oix mingh haic, mv baac COVID dangv jienv jauv mv duqv mingh hnangv. Hnangv naaiv nor, ih naaiv nor mv lauh duqv buangh weic zuqc hnamv daaih COVID nyei jauv nor ninh mbuo norm-norm guoqv ninh mbuo aav lamh koi nqoi liuz aav lamh funx benx yietc norm haa cunv hnangv liuz zinh naaic bungx nqoi yaac mv zuqc aengx ba'laqc nyauv jiex ndaangc hnamv daaih. Hnangv naaic nor, fin-saeng nor hnamv daaih norm hnyangx nor mbuo duqv koi cai doix wuic aqv orqc, mv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Taiv deic. Yie daaih gorngv aamen lorqc. Aamen. Aamen. Mbenc jienv oc, hnangv nor mienh muoz mbenc jienv orqc, yiem Taiv deic nyei mbenc jienv nor, mbenc jienv hnyouv mbuo mv duqv koi cai doix wuic daaih 4 hnyangx aqv oc, 4 hnyangx aqv orqc. Hnangv naaic nor 3 hnyangx jiex daaih liuz mbuo horpc zuqc koi mv baac mv duqv bieqc, liuz mbuo bieqc 4 hnyangx. Janx-Zei bung mienh muoz fih hnangv nyei oc, mbenc jienv yietc daux gaux weic jienv orqc. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv mbuo oix duqv buangh doic, oix duqv juangc jienv koi cai doix wuic oc. Laanh zingh laengz zingh fin-saeng, tov fin-saeng tipv taux ndau wuov Valentine nyei jauv. Donv taux ndau wuov mbuo deix domh mienh maaih fu'jueiv, maaih fu'jueiv benx heuc saeng heuc sieqv wuov, dongh gaengh dorng jaa deix donv ninh mbuo. Liuz nor aengx tipv dien ndau wuov weic zuqc yie mbuo mv bung nor ndau wuov, yie hnamv daaih Janx-Zei bung, Janx-Laauv bung yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo nyei sieqv fai mbuo nyei dorn naaic dongh baan naaic ninh mbuo cuotv mingh doqc sou yiem ga'nyiec, yiem ga'nyiec biauv mingh ndiev domh mungv fai naaiv ninh mbuo maaih nziaauc doic camv haic. Yie hnamv daaih Janx-Zei bung yaac maaih, Janx-Taiv bung yaac maaih, Janx-Laauv bung yaac maaih. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei domh mienh orqc, dongh mv deix, dongh ih muonz fai njang hnoi nor, mbuo gorngv waac caux ninh mbuo oc, phone caux ninh mbuo, heuc caux ninh mbuo, điện thoại caux ninh mbuo mangc deix, bun ninh mbuo nzunc baav naaic za'gengh haih kuinx duqv ninh mbuo nyei, caux ninh mbuo gorngv waac mangc deix, maa hnamv oc, die hnamv mbuo hnangv nor gorngv. Ninh naaiv dongh mbuo mv nangc heuc nyei, mv nangc caux ninh mbuo gorngv waac benx dongh mv deix ih hnoi nor, tov gorngv waac mangc deix oc. Ih hnoi heuc nzunc i nzunc nor, liemh zeih daaih ninh mbuo oix zoux hnyouv ninh mbuo jangx taux domh mienh la'haaix, ninh mbuo mv haih la'kuqv fai mv maaih hnyouv nduov zuqc ninh mbuo nyei, benx deix hnyouv qaqv ninh mbuo oc. Mbuox taux domh mienh ziex dauh, korv-lienh haic lorqc, ndau wuov maaih ziex dauh dongh ninh mbuo, ninh mbuo jiex linh norm hnoi naaic ninh mbuo za'gengh haiz nyiemv yaac mv haih da'nqaang mv nzuonx fai nyei. Maaih ziex dauh yaac wuov hnangv jangx gorngv bangc mv deix caamx ndortv njiec naaiv deix jauv bueix doic nyei jauv liuz, maaih deix doqc jienv sou yaac maaih gu'nguaaz daaih mv haih duqv doqc aqv, zoux bun waaic, zoux bun doqc sou yaac mv duqv doqc, zoux bun hnangv jangx gorngv Janx-Taiv waac gorngv หมดอนาคต naaiv wuov nyungc orqc. Hnangv naaic nor mienh waac mv hiuv duqv hnangv nor gorngv, nzengc mienh seix, nzengc mienh seix orqc. Gorngv taux mbuo nzengc mienh seix se gorngv mbuo aengx bangc naaiv deix caamx zoux ndortv zuqc maaih gu'nguaaz maaih faaux sin daaih nor orqc, hnangv nor gengh doqc sou yaac mv duqv doqc aqv, hnangv nor nzengc mienh seix aqv. Ok, hnangv nor ga'naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic juangc jienv orqc, hoqc hiuv yaac laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng duqv mbenc daaih orqc, taan bun mbuo longx haic, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, tov Tin-Hungh fih hnangv nyei orqc ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh dongh duqv bieqc naaiv daaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei gorngv taux biaa diuh leiz weic zinh nyaanh nyei jauv. Hoqc liuz orqc, dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc oc, longc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei sienx fim, yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Laah nqa'haav dangh setv mueiz aengx tov laai tengx daux gaux maah, tov laai tengx daux gaux weic ndau wuov Korng Laan, Korng Laan caux Korng Dei caux Bang Maiv Naau. Mv deix i ziex hnoi ninh mbuo buangh zuqc cluster. Zinh ziangx yie buatc Cong Bun Nutv mbuox daaih gorngv Korng Dei nor ninh mbuo zaah a'hnoi, zaah ih hnoi zaah nor buangh zuqc 28 laanh mienh mi'aqv. Weic zuqc nduov maaih norm ndau wuov, maaih norm mienh ndortv seix nyei wuic fai jiex seix nyei gong orqc, mienh mingh camv nyei. Liuz nor ziang naaic buangh zuqc daaih. Liuz naaiv Korng Laan mv baac buangh nyei, Korng Laan buangh, haaix gorngv Bang Maiv Naau yaac buangh nyei. Maaih butv camv nyei, yietc naaiv norm laangz maaih butv camv laanh nyei. Mv daan Janx-Zei bung hnangv fai norm ndor, Korng Laan ndor, กำแพงเพชร naaiv yaac buangh nyei. Naaiv tov daux gaux weic deix ninh mbuo, daux gaux weic deix mv deix mienh mbuo. Yaac ih jaax yie buatc maaih camv dauh nyei, laanh meih buatc haaix dauh fiev daaih heuc tengx daux gaux maaih fai? Yie buatc camv laanh nyei. Siepv haic. Janx-Zei mienh muoz gorngv taux fih hnangv yaac gorngv COVID orqc, ninh mbuo buangh zuqc COVID, buangh yiem Ba'miuh nor orqc, mienh janx Ba'miuh nyiex daaih nor orqc, hnangv naaiv nor. Ok. Hnangv naaiv nor, mbuo daux gaux orqc, ga'naaiv. Daux gaux liuz nor setv mueiz maah. Ok, nor mbuo, nor mienh muoz mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo za'gengh ceng yaac oix taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei dauh Ziouv. Meih nduqc dauh hnangv dongh puix duqv yie mbuo ceng taaih zaangc se meih nduqc dauh hnangv. Ziouv, Ziouv, laengz zingh yie mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv buangh doic, juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, juangc jienv hoqc hiuv ceix hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, se yie mbuo zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh maaih Ging-Sou, maaih sienx fim, maaih Ging-Sou gorn-ndoqv cingx daaih haih dengv haih caengx duqv yie mbuo hmuangv doic wuonv. Mv zeiz se gorngv yie mbuo maiv Tin-Hungh, maiv Ging-Sou nyei waac nor, Ziouv aac, yie mbuo gengh hmuangv doic ba'laqc cueix haic. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv yie mbuo dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih nyei hmuangv doic, dongh yie mbuo bieqc daaih haih hoqc liuz haih dorh mingh longc yiem yie mbuo maengc. Ziouv aac, tov meih ganh fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun yietc sin fin-saeng oc, ninh nyei hmuangv doic, dongh ninh gengh longc qangx longc ziangh hoc siev ninh nyei qangx, siev ninh ziangh hoc baeqc baeqc ndortv qaqv weic Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se weic yie mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, weic fin-saeng mbuo hnamv Tin-Hungh, Laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh hmuangv doic fih hnangv nyei gorqv-kaeqv, ganh hmuangv doic fih hnangv nyei, caux jienv yie mbuo hmuangv doic yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh weic mienh muoz dongh ninh mbuo dauh dauh dongh duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc yiem naaiv muangx hoqc hiuv, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mouz dauh oc. Ziouv aac Ziouv, yaac tov meih ganh korv-lienh yaac tengx dorh jienv lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx, yaac haiz zuqc naaiv norm COVID nyei baengc Omicron naaiv, naaiv norm Omicron nyei ninh se jiex mienh siepv nyei, jiex mienh hec nyei, hnangv naaic nor zoux bun ziex bung ziex loc haaix ndau yaac haiz cuotv, haaix ndau yaac haiz mienh benx. Mv baac Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv bun taux lungh ndiev mienh, bun ninh mbuo duqv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yaac mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc weic zuqc ih zanc hiuv gorngv naaiv deix baengc yaac mv za'gengh ndongc haaix hniev. Liuz ninh mbuo butv buangh zuqc yaac haih longx siepv-siepv nyei longx nyei hnangv benx norm hlaax hnangv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv weic zuqc jiez gorn nyei ziangh hoc lungh ndiev ninh mbuo gorngv duqv haeqv jiex ndaangc yie mbuo, zungv haeqv zuqc yie mbuo nyei mba'nziu hnyouv ndortv taux ndiev za'ndoqc nyeic mingh. Hnangv naaic nor ih zanc yie mbuo haiz naaiv norm COVID ziouc se aengx ndanc zuqc yie mbuo gamh nziex jiex ndaangc mingh. Mv baac Ziouv tov meih ganh forngv yie mbuo nzang daaih, bun mbuo aengx nyie daaih, bun mbuo hiuv gorngv mv dungx ba'laqc gamh nziex haic. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh gamh nziex wuov deix, yaac tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, kaux yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Mv gunv haiz maaih cluster yiem ziex norm dorngx, yiem ndiev Korng Laan, Korng Dei, Bang Ma'nau, fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh ziux goux beu dorh jienv dongh ninh mbuo butv wuov deix, yaac fih hnangv nyei haih bun ninh mbuo haih maaih qaqv, ninh mbuo sin zaangc haih borngz duqv hingh naaiv deix gaeng, yaac bun naaiv deix gaeng suei mingh daic mingh. Yie mbuo yaac dauh dauh haih buatc taux Tin-Hungh goux beu dorh jienv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yaac tov Tin-Hungh ganh bun dongh mv benx wuov deix yaac mv dungx ba'laqc gamh nziex fai ba'laqc nqemh dongh benx wuov deix nyei zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv fai. Hnangv naaic nor yie mbuo yaac kaux Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx dorh jienv zorqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dongh muoc fungx yiem Tin-Hungh m'zangc orv. Yaac aengx caux jienv dongh yie mbuo jangx taux Janx-Zei Bung yaac fih hnangv nyei maaih ziex bung ziex norm dorngx yaac fih hnangv nyei benx butv zuqc naaiv deix COVID yaac fih hnangv nyei dongh Tin-Hungh ganh oix zuqc wuov orn hnyouv ninh mbuo. Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun yie mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh hnangv yie mbuo gamh nziex COVID naaiv nor gengh longx haic aqv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo bun yie mbuo oix zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, gamh nziex zuiz taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dongh muoz dongh duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv mv duqv ziex dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux weic fai dongh yie mbuo mv duqv buatc fai mv duqv gorngv taux nyei mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc. Hnangv nor zorqv yietc zungv mienh muoz gorx-youz dongh muoz dongh ninh buangh nyei mv gunv hmuangv doic nyei jauv fai lorz nyanc lorz hopv jauv fai sin zaangc nyei naaic nyauv nyei jauv fai sin zaangc nyei baengc fai yietc zungv nyungc-nyungc nyei jauv yie mbuo zorqv fungx yiem Tin-Hungh m'zangc orv. Tov meih ganh ziux goux beu dorh jienv yiem yie mbuo Esie Bung, Taiv Deic, Laauv Deic, Janx-Zei Guoqv yie mbuo oix bueix njormh hitv kuonx. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo baengh orn bueix njormh hitv kuonx weic bun sin zaangc aengx henv faaux daaih weic aengx borngz jienv yietc hnoi gong. Tov Tin-Hungh ganh aengx dorh jienv yiem Meiv Guoqv bung, Canada bung ninh mbuo yaac mbenc jienv ih hnoi leiz-baaix hnoi mingh buoqc zaangc ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ganh yaac tengx ceix en ceix fuqv oc. Dorh jienv ninh mbuo yietc zungv nyungc-nyungc nyei gong-bou. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laah, laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih, caux meih. Yaac laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng yie mbuo i hmuangv caux fin-saeng nyei hmuangv doic. Buatc fin-saeng nyei fu'jueiv ziex dauh yaac maaih jaa nzengc, laengz zingh Ziouv lorqc. Nor se yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv yiem taux ih zanc. Liuz nor mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv biaa diuh nyaanh nyei leiz, gorngv taux nyaanh nyei leiz biaa diuh naaiv, borqv diuh norm leiz-baaix luoqc, diuh norm leiz-baaix muonc oc. Hnangv nor tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei oc. Hnangv nor se njiec nzengc mbuo naaiv. Bye bye.